igama layo lithi Bhamuza, idedicated ukubhamuza bisisele senyathi. Umfo wabo uba ngumntu obesenza inguqu ekuhlaleni. Angeke ngivume futhi ngobekezela. Bawukhona ngowufile. Aba bezami bakhona ngelo xesha bayobikelwe isemkhulu kwixesha umbali ugqibile umbona ezantsi emhlabeni besikhupha lo mfana walapha eVetlis, umfana kaNomalikhaya kumakhaya umfo kaMzamba. Masiguqule ikhasi. Amashumi 28 kwinyanga yekhala kunyaka wama-2026. On digital ndihamba nosapho kaZentika, on technical ukhona uNkosinathi Pona, ucwangciso lomculo likuviwe Mfundisi Umgcini. Ndihamba nabantu abaliqela apha, ndihamba nomntu waseSarah Batman, ndihamba nomntu waseKhrizani, ndihamba nomntu wase-OR Tambo. Igaka lomntu omkhulu lihlala kwaNduli apho ndisuka khona, ndingu-Asanda Maliwa. Eli liqonga ivukane lenzele wena ukuze sikwazi uthetha ngeento zethu nangeento ezifuna thina. Funeka sithi ngenye imini sasilapha siyabulela. Thetha ngeento ezifuna thina, make sihlale, make sincokole ngoku. Ke siziyeke iingxaki zabantu uba Maliwa, inja yam itye inja yakwaGantolo. Masiziyeke ezo namhlanje. Namhlanje make sincokole ngale nto yenzekayo apha kuthi. Sithetha ngantoni Maliwa? Sijonga indlela neziphumo zomthetho xa usapho oluthathe isigqibo sokuthengisa indlu yomfi kuba lifuna ukungcwaba umfi lo, kube kukho abantwana bomfi kodwa babe besebancinci bengekabikho kwigqugula lokuthatha izigqibo. Andiphinde sijonga indlela nefuthe lomthetho xa usapho oluthathe isigqibo sokuthengisa indlu yomfi kuba lifuna ukungcwaba umfi lo, kube kukho abantwana kodwa abantwana basebancinci abakabikho kwigqugula lokuthatha izigqibo. Yaba ngu-072 514 5381. Ncokole nathi, mhlawumbi unemeko enje eke yenzeka kuwe okanye apha efemelini ekhaya, athetha nathi. Kodwa ke xa siyenzile loo nto, siyenza ubulali, tithi hayi man, indoda yasemathileni phaya inayo inkabenkomo, futhi ingasinika noba zimbini noba zintathu. Sithi mayisinike eza nkabi zenkomo sawuthengisa laa ndlu, okanye mayike ibihlala kulaa ndlu, sawusuke qha thina songeze loo mali ishiyekileyo. Mile yona umthetho, bayakhula abantwana. Iyawusibeka phi loo nto? Ukusabela ke loo mibuzo leyo, iimpendulo sazifumana iingcali zomthetho, siphinde saza nazo zambini namhlanje kuba ukhona usibonga konke kadaca, yena lingcali kwimiba yezomthetho, uphuma phaya ezolane kwama-attorneys. Mabhedla, inkosi kakhulu, siyakwamkela. Enkosi Mr. Maliwa, mandibulise kakhulu. Qanduli idolophu KSD yavela. Molweni ya. Inkosi kakhulu, siyabulela. Kanti naKhrizani kanti ayizungaveli Enoch Mgijima kuba nanku umnumzana uXhanti kaGantolo, yena usuka phaya eGantolo attorneys. Mawawo, inkosi kakhulu, siyakwamkela. Sikubulise mntaka Maliwa, sibulise nabaphulaphuli bakho, sibulise nogxa wam lo mntakatata. Enkosi kakhulu. Ndiyafuna ke uqala apha kuwe kuba kade setshilo wathi KSD. Ndifuna ke wena Enoch Mgijima uyi-economic hub yethu apha, kuzawuqala wena ke njengomntu wekhaya. Mawawa, okokuqala lo mba sizothetha ngawo namhlanje ixhaphake kakhulu le nto yoba kusuke kuthiwe kuthengiswe indlu. Abantwana hayi bana-5 years, bana-6, hayi sifuna ungcwaba omnye wabazali babo, asinanye indlela yokwenza ngoku. Sinoba sihlula ngakubo, make sibe sithengisa laa ndlu yabo iseDurban, laa ndlu yabo iseKapa.
indlu kaMfilo. Yinto ekhoyo le, ndifuna phambi koba singene ngokupheleleyo kulo mcimbi. Mntakamaliwa, ndiphinde ndibulise kwakhona. Andizothi ngumkhuba kodwa ngathi ngumkhwa. Ixhaphake kakhulu loo. Uzawuqaphela ke mntakamaliwa, ndingangenanga nzulu into yokubana kwiindawo esihlala kuzo kumaxesha amaninzi sineento sizibiza uba ngoomasingcwabane. Loo nto ithetha kuthi xa usweleka loo mntu uthile, ukuhlala kuphakame kudibane benokwazi umntu ungcwabeka. But amaxesha amaninzi uzawufumanisa ukuthi hayi sonke sikuyo le mibutho. Kulapho ke ivela khona imbambano nengxaki yokuba lo ulele apha phambi kwethu uzawungcwabeka njani, and kwaye kufuneka amaxesha amaninzi egodukile. Ndifuna ukuthi ke ngamafutshane inintsi kakhulu ke loo nto, and babeka kwenye ikona ke abantwana bomfi okanye bomfikazi. Yeah. Mandibambe apha mntakamali, kodwa yona inintsi. Bahambe mawawa, ndifuna phambi koba sidlulele phaya kumabhedla masiqala silungise imicimbi kanje enzele uba siyibeke ecaleni phambili. Vodacom's Red Hot Deals presents 2 phones, 1 great price. Get 2 iPhone 15 128 gig smartphones for only 999 Rand per month over 36 months on a Red Flexi 170 plan. Plus, a Flexi 90 plan on the second SIM and 3 months Amazon Prime on us. Don't miss out. Hurry in store or shop online. T's and C's apply. Further together. Vodacom. Sibo, kweyakho ikona ixhaphakile le nto kuske kuthengiswe nje bekhona abantwana. Enkosi Maliwa, mandiqale ngokuthi uba uyayiqaphela apha kuthi ke singabantu abantsundu, phambili phaya abantu abangoomama nabantwana bethathwa njengoba bangumntu oyi-one, umntu ongumama ethathwa njengomntana, nomntana ke engenalo kwalizwi loba angalithetha. Ngoku ke bekuye kuthi ngani ke xa kuye kwasweleka ufumanisa uba ngootata omncinci, ngoomalume, abantu abazohoya izinto zikamfi, babe ke banalaa nto ithi hayi xa yenziwe sithi silikhaya noko izobe loo nto leyo ifanelekile ngoba ke senzela umfi, ngoba ababakhonsidarishi aba bantwana okanye lo mntana ukhoyo ezibana angathatha izigqibo, because into yokungcwaba ithathwa ixesha elininzi njengento yabantu abadala, abantwana baze ngemva bangafakwa ngaphambili. But ke umthetho wethu awuvumelani naloo nto. Umthetho wethu waye wayibona uba loo nto leyo ayikho rayithi, ayikho fair ebantwaneni, ngoba kaloku nabo mabanikwe itshansi. Umthetho ke ubakhathalele kakhulu abantwana. Interest zabantwana zezona interest ezihoyiweyo emthethweni kunye nezabantu abangoomama, as much as ke nezabantu abangootata zihoyiwe. So loo nto ke bhuti Maliwa, ewe iyenzeka ekuhlaleni kwethu, kodwa ke ingathi loo nto iyinto erayithi. Enkosi. Nkosi kakhulu. Mawawa, ndifuna siyiqale ekuqaleni. Nanku uMaliwa neentsana zakhe, unale ndlu anayo apha eKomani. Laziwa asikabi aye kwaba kubo, iintsana zakhe zilapha kule minyaka noba mingaphi iminyaka, kodwa kwiminyaka apho kwizigqibo zekhaya ezingabandakanywa khona. Kubona uba akho ndlela yoba singangcwaba, koko ingathi urhadebe lo sinomthengisela le ndlu yakhe uMaliwa phaya eKomani. Komba irhadebe khawuze fondini, sidinga imali enga apha ukuze singcwabe. Uzawuthatha indlu leyo. Kuyo yonke loo nto abantwana ababandakanywanga tu. Bancinci mos, singabantu abadala sithi abasebhungeni. Khawusiqalele ekuqaleni, ntakandlolo. Siyamosha. Xa sisenza loo nto siyamosha. Iyawusijikela phi? Bona abantwana mabangenelele xa kuphi, xa benangaphi ukucela umngeni le nto.
bayethe. Mntakamaliwa xa uyijonga ezibaye betshilo ugxa wam ngapha umntakadaca ukuba thina sinendlela yoyiqhuba into ngesintu. Ngela xesha sasikhula ke sasithi ezi zinto siziqhuba isiqwathi, ndixolise emaqwathini. Kuba kaloku xa sithi uziqhuba isiqwathi sithi ezi zinto ziza nesiXhosa and ke ziza kutyentyela ngeze usiya phaa phambili. Yeah. Kwiveki enye okanye ezimbini xa besilapha nomntakadaca besike sayiveza into yokuba akusuki kuqokelelwe yonke into kusuke kuthengiswe. Ndiyayazi ke noba bathi abaphulaphuli bakho thina sinayo laa process yobiza amakhaya sithi hayi kuza kuchithwa impahla kaMaliwa. Siqhuba isintu ke mntakamaliwa and inayo ke ingxakana laa nto kuthiwa kuza kuchithwa impahla kaMaliwa. Yeah. Kuba kaloku umaster kwelaa cala yena uthi suyichitha because ubuyaqaphela laa mchitho is either wenzeke a day or two after kwenziwe umngcwabo. Kulapho neqala khona nilikhaya ugqobhagqobha ilifa lalapha endlini. Kuba kaloku uzawuvela umninawa wakho mntakamaliwa, vele umkhulu wakho, vele umalume athi uyayithatha le bhaki. Kuba kaloku nguye yedwa umntu onelayisensi apha eyadini. Ndingekafiki ke apho siye kulo mba yokuba nantsi le ndoda ilele ngoku. Le ndoda ibingaphangeli, le ndoda ibingenamasingcwabane and abantu kule mihla sikuyo baneengxaki zabo zemali. Nabomkhulu wakho ukhona mntakamaliwa unendlu yakhe. Uzawufumana umamakho semdala ke ngoku wena funeka ubuyisiwe eDurban. Kuba kaloku ningomaliwa ningcwabela eDurban. Funeka ubuyisiwe ecala kuba kaloku aningcwabela ecala. Kodwa ke ngoku ayikho indlela yokubuyisa. Kulapho ke zibe sitsho kumntakadaca lezawufuna ukudibana ekhaya kodwa kumntakamaliwa kulaa cala ebe kuyo unabantwana. Ndiyayivuma katshatanga kodwa unabantwana. Kuba umthetho awujongi ukuba abantwana baphuma emtshatweni okanye abaphuma emtshatweni. Wawukhona umthetho wawusitsho kudala waze waphelisa kuba unegama endingafuni ulisebenzisa apha kwireyido ababebizwa ngalo aba bantwana. Wafumanisa ukuthi liyalumeza and alikho nakumgaqo siseko. Lithi ke ngoku eli khaya lakuthatha lo Vezinyawo, le RDP house, kuthiwa yeyi masiyithengise le ndlu ukuze le ndoda ibe nokwazi ubuya kuba akho mntu unamali, ixesha liyahamba. Kudala siqokelele singabantu bekhaya. Nyhana vele ummelwane kuba ummelwane efuna u-extend iyadi yakhe athi hayi ndingayithatha nge-60 ndinayo ngoku le mali. Iqale phana ke impixano ngokusemthethweni mntakamaliwa kuba kaloku kunezaa ngqungqumbana zikaMaliwa zimbini zintathu, enye ina-6 enye ina-4 enye ina-8. Qha uMaliwa akatshatanga ngelinye ixesha nalaa sisi. Kodwa ayithi loo nto, ndifuna uyigxininisa, ayithi loo nto aba bantwana bakaMaliwa abanalungelo kwizinto zikaMaliwa. Nantsi ke into eza kwenzeka mntakamaliwa. Laa ndlu izawuthengiswa, laa ndlu ayithenge kummelwane. Phaa emandulo ke into yayisenzeka, uHome Affairs wayengadibenanga ne-Master's Office laa ndawo yamafa. So umgcini mafa ebengakwazi ubona ukuthi le ndoda okanye lo mama unabantwana abangaphi. Okay, cela ukubamba apho mawawo. Cela ukubamba kanye kuloo ndawo umgcini mafa ebengakwazi ukubona uba le ndoda inabantwana abangaphi. Sithatha nje ivenkile emveni koko sibuye siqhubele phambili. 24 emveni konayo. Sonke siyabazi oomamsara, laa mzali ofowuna nje ukuva impilo. Uzakusindwendwela nini? Uyazi ukuba umnxeba ngamnye awenzayo okanye itext iya kwi-funeral cover yakhe yasimahla. Yotshata nini?
Uza kufowuna efowunile de afikelele okungenani kwi-R120 aritshaja ngayo ngenyanga. Thina ngekayamkeli i-friend request yam. Ngencoko nganye okanye iscroll ufumana i-funeral cover ye-R10,000 simahla. Recharge njenge-R120 rhoqo ngenyanga ufumane ikhava. Awugcwalisi forms, i-debit orders, akufuneki novavanyo lwezempilo. Recharge kwi-VodaPay app okanye udayele *123#. Kukho imiqathango. Further together. Vodacom. 25 after 9. Mawawa, qhuba tata. Uzayithengiselwa ke kuba kuzawuthathwa imali ngoku ukwenzela uba igoduse le ndoda iyoyingcwaba. Banento abathanda uyenza ke abantu bakuthi. Babheke epolice station bafike bokwenza i-affidavit. Le affidavit uzawuthi xa uyifunda ithi mna ndingusister kaMaliwa, uMaliwa akasekho, uMaliwa benalendlu. Siyayithengisa le ndlu kuba sifuna ungcwaba uMaliwa, bade banikane neetayitile. Uyayiva le affidavit mnta kaMaliwa uba ayithethi into ngabantwana. Ezona ndlalifa ngabula makhumsha bathi zii-beneficiaries. Hayi, ifumaneke imali ingcwatywe le ndoda, angcwatywe lo sisi. Abantwana ngela xesha bangondingasithebeni. Abanandlu kuba indlu kayise okanye indlu kamamabo yathengiswa. Ithengiswa yifemeli kamama okanye ithengiswa yifemeli katata. Laa mntu uthenge laa ndlu, zimbini into eziza kwenzeka. It's either umama okanye usister uyile uyoripota ilifa. Kuba ke ngela xesha lakuqala uHome Affairs bengadibananga nomaster nomgcinimafa. Umgcinimafa akakwazi ubona kodwa kule mihla yakwazi ubona. Lo mntu ke ngoku ochaza ngeli lifa kumaster uba yeyi ilifa ubani benendlu kodwa ngokutshonile, ndinike isigunyaziso sokuthi yonke into yakhe ibe phantsi kwam. Ayithi yabelwe yena, mandiyiveze loo point. Ayithi yabelwe yena, ithi phantsi kwakhe nguye umntu ozayilawula. Umnqanda ugqobgqobho mntakamaliwa because zikhona into ezenzekayo. Uthi umzekelo ubunevenkile, uthi ube nebhari, abantu abantakwenu nabasakwenu bayitye bayigqibe ibhari yakho mntakamaliwa, bayitye bayigqibe ivenkile yakho ngenyanga enye ungcwatyiwe. So sithi ke ngolichaza ngaphambili funeka zazi ukuba zintoni azishiya ngasemva, ngobani bafanele bayaxhamla apha kunqanda network Mawawa ayinosenzela loo nto. Mntakamaliwa. Yeah, no, besiphazanyiswa i-network uklini ngokutata qhuba. Okay. So ke ngoku eziba ezi zinto zonke uyithengisile indlu, wayixhaphaza ibhari, wayixhaphaza ivenkile. Zatshona ke ngoku izinto zomntu nokutshona kwakhe. Abantwana abaxhamla. Nantsi ingxaki ke ngoku mntakamaliwa. Eziba bekhula abantwana. Bekhula besuka kula 6 years, 4 years, 8 years. Bemane besiva apha ekuhlaleni bayi uyayibona laa ndlu inkulu kokhiweni upstairs. Yayindlu akokwenu leya, yayindlu katatakho. Laa mntu wathenga laa ndlu uMaliwa mhla utatakho wasweleka. Ahambe lo mntana acetyise ukuthi kwenza uba nafumana ntoni ngendlu katata wenu sele ningasenandlu nje namhlanje. Hayi, thina zange safumana nesenti. Xa ya kulo mamakhe, xa ya kulo tatakhe, usiwa ngapha nangapha akasifumani lona bali lipheleleyo ncakasana uba kwenzeka ntoni ngezinto zikatatam okanye ngezinto zikatata wethu. Kuba utata wethu kuthiwa wayenezinto. Ufika kwelaa cala agraganyelwe kuba izinto zikatatakhe zathengiswa ngoodade bawo. Ezinye zaluthwa ngootata omncinci. Bayitya ivenkile bayigqiba, bayitya ibhari bayigqiba. Okay. Uzawuthi ke ngoku apha ingxaki ikhoyo mntakamaliwa abheke kummeli wakhe, akayosabele gqitha nje uba yeyi sisi bhuti apha ndiva kuthiwa utata mawayekho nento ethile nento ethile, kodwa thina singabantwana bakhe ababini nabathathu zange sifumane nto kwiinto zakhe.
inoba amalungelo ethu aqala phi aphele phi. Kulapho kuzawuqaliswa kwenziwa uphando olunzulu kufumanisa ukuthi xa uyapha emasters lo wayeripoti estate if yaripotwa akazange abaveza abantwana. Kuqala kwengxaki ke ngoku kubantu abathengiselwe izinto zikamfi, kuba into eza kwenzeka Takamali usekhona Zibokwenzeka nto le network namhlanje. Sinakuthumosha. Ukhona mawo ndiyakubona iza. ndiyakuvama network kodwa uyayithini? Yena network right. isimosha. So into Ke- eza kwenzeka Qhubake mawo. into eza kwenzeka ke ngoku Faku yeyokuba nina nonke nithathe izinto zikamama wakhe okanye zikatata wakhe. Ikhona ingxaki enikuyo ngokusemthethweni kuba ezi zinto azizange zithengiswe okanye zinikezelwe ngakusemthethweni. Ukuba uyakhumbula ngela xesha sesilapho umntakadaca wayiveza into yokubana ukuba ngabana i-beneficiary ayithathi le nto kufuneka i-consent, but iza kunika ingxaki ke ngoku apha kwaba bantwana kuba uthi umthetho mntakamali xa bekwi-age ethile besebancinci ngolona hlobo ungaripota wena uripotayo, kodwa amaxesha amaninzi umaster okugcina mafa akavumi, uthi mayibe ligqwetha eliza kumela aba bantwana ukwenzela umaster azowuthethathethana negqwetha. Ukuba ngabana kukho imali ezisebhankini zikayise zikanina zingatyiwa umbumbumbu ngabashiyekileyo abantwana abancinci besekhona, kuba kaloku kuzawuthi phaa ethubeni nalo wayityayo laa mali bakukhula bayakwazi uyomnkqonkqoza endlini kuthiwe ke ngoku ulwisa ifemeli namachuku, kanti ufuna iimfanelo zakho zezikhuntyu zeemali zikatatakho ezatyiwa ngondlela mnyama ngabantakwabo ngabasakwabo nabe nina nibekelwe ecaleni. Ngamanye amaxesha sele kusithiwa anaziwa kuba utata wenu ebehlalisana naloo ntokazi ngongathi le nto ixhomekeke emtshatweni, kanti ayinanto akwenza nomtshato into yabantwana. Abantwana banelungelo, abantwana bayaxhamla kwizinto zikatata nezikamama. Yeah. Siye kule ndlu ithengiswayo ngale 60,000. Uyakwazi ke ngoku ebudaleni mntakamaliwa uye phaa kuqwambi, bawuqwambi le ndlu kuthiwa yayindlu katatam le, sasisebancinci ngexesha kuthiwa wawuyithenge noba nawe uyakhumbula. Uzawuvuma uba uqwamba athi ewe kunjalo mfana, sayithengiselwa ngumakhulu wakho le ndlu kuba ifuna ungcwaba utatakho, sayithengiselwa ngudade botatakho le ndlu kuba isithi ufuna ungcwaba utatakho. Ingxaki ekhoyo kumthengi ngoku ukuba ngabana uyafuna wena mntu bekufana uba uxhamlela ifeni, uzawuthi ndibuyisele imali yendlu katata wam okanye undibuyisele indlu katata wam. Enye nenye mntakamaliwa uya kuyixoxa nomthengisi. Uyayiva ke ngoku ingxaki Lo uyithenga kuye. Lo wayithenga kuye ekuthengisela ngeafidavithi, ekuthengisela ngengekho mthethweni, uya kuhamba uyofuna i-60,000 rand yakho kuye uba usaphila noba akasaphili. But ke ngoku seyinto ke ngoku le ngxaki engesafuni mntana, umntana ufuna amalungelo. Andithethi ke mna ke mntakamaliwa ngento ebhalwe encwadini, ndithetha ngento endisuka uyenza mna self kweli Kapa nakweli ndawo ndijikeleza kulo, apho safumanisa uba ngoku utata lo sihlala nentsapho yakhe akasenayo imali namandla yokuba asinike, sesimthengisela ngeprice yale mihla sithi hayi tata singangakukhuphi endlini, singase sithi phinda uyithenge. Imbambano ngungapha ngavumi khona uthi wayeyithengile kuqala kanayithenga okwesibini. Elethu lithi hayi kaloku
uyithenga okokuqala kubantu abanamagunya wayo lendlu ukuyithengisa. okuyithengisa. Lo wayekuthengisela ungumakhulu wethu, ungudadobawo wethu, uyawudibana naye nixoxe ngendlela enibani buyiselana njani imali. Lo bawo kwathi kube ngenamandla waphela ke ngoku kusiwe ezinkundleni isithi inkundla akho nto sinoyenza. Laa mntu wayekuthengisela inantsika indlu le wayengenasiggunyaziso sisemthethweni esiphuma kwi-beneficiaries okanye kwiindlalifa zikamfi. Loo nto ke mntakamaliwa iphendula umbuzo wakho ekwabuza ukuthi abantu bazawuzazi njani ezi zinto. Kungoko sizidina sibeka ixesha ecaleni ukuba sizozicacisa uba indlu So yaphetha mawawa laa ndlu ibuyela kubanikazi bayo, ephuma lo tata uthetha ngayo. akana-choice mntakamaliwa, kaloku sikhona isigunyaziso senkundla, le nto sithi i-court order esithi ngemini ethile siza kunika iintsuku ezinga upakishe uqoqoshe, ngemini ethile uphume. Ukuba ngabana uphumi azawufika amapolisa ahamba nonothimba, isherifu ukutsho, bafike bakupakishele ngokwakho bazibeke ngapha kwiyadi ezi mpahla. Bafike abantwana bengabanikazi mzi bangene. Uzawufumanisa ke mntakamaliwa apha intlungu ikhoyo amaxesha amanintsi umntu uyilungisile indlu. Athi ke ngoku xa ubuza uba kuthiwani ke ngoku ngemali yam le ndiyifakileyo u-extenda nokwakha ifleti ngasemva, umthetho uyakwazi uyiphendula ke loo nto mntakamaliwa, kuba umthetho uthi othe wakokha unganikwanga lungelo kuyaguquka kube yipati yalo mhlaba. Sure. Nandani noba uyandivana mntakamaliwa. Ikuva kakuhle. Othe So wakokha ezi flats ndizibeke apha ngemva kule ndlu ndiyithenge ngeenkabi zenkomo, ngoku ziyiphathi yale property. ziyiphatha le property ngelishwa mntakamaliwa. Ithetha ukuthi ke Umthetho loo nto ukuba ndithatha izembe ndiyaziwisa zona sendivandalize. Ungakwazi nokunqandwa nalapho ngumthetho maliwa kuba iproperty asiyo yakho. Remember umthetho uthi wakufaka kulo mhlaba ungakufakanga ngamagunya kwipati yalo mhlaba. Yeah. So awuzokwazi ke ngoku wena uzovela sowusithi ndicela uyidiliza le double story. Uyayiva laa nto ikunike laa veza Yeah. ungasekhoyo ngoku akasekho loo veza. Awukwazi ukutsho because uke wathatha elizembe waxabela uvela enye uwenza enye ingxaki kuba kaloku awusafuni kwalapha eyadini kawuvela neento ze-trespass because kaloku ubuqale wakhutshwa ngunothimba ehamba namapolisa. Uyangena ke ngoku niyatyhoboza ufana nenkomo. So sesinye ke isono eso sinokubizela isohlwayo ngokusemthethweni. Sure. Okay, ndikubambile mawa. 22 phambi ko-10 o'clock. Sisidaca, ikhona iscenario efana naleyo ke wadibana nayo apha kwezi corridors zomthetho, umntu azibone sekule ngxaki? Mr. Maliwa, zininzi ii-scenarios. Mostly ke iba ngabantwana abathe ekukhuleni bafumaniseka into yobana ii-properties zabazali babo zathengiswa bona bengayazi. Yeah. Ithi ke ngoku ubhuti wam njengoba uMr Gantolo seketshile, noba ubuyithenge ngamalini, and ke ngoku ubuyayiqaphela kwezaa ntetha sizenze ezilalini, evaluate noba kulinganiswa uba le ndlu umgangatho wayo uthini, imali ebekufanele iyabhatalwa ithini. Kwenziwa nje ke isiqwathi galiba Mr Gantolo. Akho maphepha enziwayo kuze umntu azotsho uba hayi le ndlu iworth yayo mhlawumbi masithi yi-250,000. Umntu uzawuthengisela indlu ngaloo 60,000 because kwenza urhwaphurhwaphu, akujongwa value yale ndlu uba ithini.
And ke ngoku ufumanisa ubana nabantu abazobhenefitha because naloo mngcwabo mhlawumbi uzawukwenziwa nge-20,000. I-40,000 itshonela utata omncinci lo bethengisele umqwathi, uyayibona? So abantwana akho nto bayifumeneyo bona. And ke ngoku Mr. Maluo umthetho wona udlala. Noba ungathi bendikhuphe i-250 le iyiworth yale ndlu nyhani, uthi umthetho mothana laa mntu ubumnike imali. Ngoba laa mntu yena kanayo still into yakho ayikho semthethweni kwale agreement bendingene kuyo. Akuzuthiwa ngoku iyajika ngoba ubhatale imali nyhani ke eyivalue yale ndlu. Still uzawukhutshelwa ngaphandle, abantwana bangene endlini katatabo because uyithenge mntu, uyafana nomntu othengiselwe lisela kahle kahle. Regardless obana wena ubuyithenga ngentliziyo entle usithi uyanceda. Umthetho awuthathi yonke loo nto ngoba uthi uthenge emntwini orongo. And ke ngoku zikhona ii-channels ekufanele uba abantu vele bayazihamba ukuze ukwazi uthengiselwa le ndlu. Qha ke ngoku abantu bakuthi abayenzi le nto yoripota i-estate. Abantu mabayoripota i-estate, Mr. Maliwe. Xa umntu ebhubhile, iinto zakhe mazithathwe, ifemeli yakhe ihambe iyotsho kwamaster uba ubani uswelekile ebenezinto ezinje. Iba buhlungu ke Mr. Maliwe because abantwana especially abangengobomtshato, even nabomtshato ifemeli iyabavukela. Iyabavukela abantwana ifemeli once kube khona imali, kube khona ii-properties involved. So siyacela abantu mabahambe ngoba ke uzawuthenga wena, uthenga ngomoya omhle wasenkonzweni kanti uthengiselwa ilahle kahle kahle ngoba le nto uyithengiselwayo umnikazi wayo asokhulu uzazoyithatha and akho nto uzoyenza. Ngofuneka umnike into yakhe, ufumanise uba laa tata omkhulu ngofuneka uyodila naye akanaye notwa. And asingeni Bendisiza apho kanye kwinto ethi ke ngoku Mabhedla, naba kabantwana bebena 6 years banale minyaka ngoku banayo futhi bayabona uba bangayimela into. Baqala phi bona? Intshukumo yabo yokuqala iqala phi? Babe njengoba besitsho umntu kaGantolo uba basiwa ngapha nangapha zii-families ebezi-involved ngoku bekuthengiswa. Baqala phi abantwana? Funeka kube ne-document ethile ekhoyo. Bayiqala ngomlomo le nto, umnyango wokuqala bayiqala phi nje action yoba ngoku ijeni yethu iyaqala yokuba indlu katata wethu, indlu kamama wethu ibe kanti kuthi. Okay. Okokuqala nebhuti wam, masikhumbule into yoba kuthiwe laa ndlu ithengiswe nge-affidavit. Affidavit ayithengisi indlu bhuti. Yeah. Xa kuthengiswa indlu kuyiwa e-deeds office kuyotshintshwa, kuyotransferwa indlu. So you will find out into yobana umntana xa isiya phaa e-deeds office ufika laa ndlu isephantsi kwegama likamamakhe nabo as i-beneficiaries. Laa mntu uhleli nje kulaa ndlu, akho nto ethi laa ndlu yeyakhe. Ngoba kaloku i-deeds office iyazazi zona ii-channels zoba indlu ithathwe isiwe komnye umntu, especially because zikhona ezaa beneficiaries ziphaa. So uyayazi ubana xa kuthengiswa le ndlu fanele uba abantwana bakhona bayabhenefitha okanye bayakonsenta ekubeni nyhani ke indlu bayayithengisa. Nomaster funeke akonsente, bona bangazibhala iileta okanye babhalelwe ke zii-guardians zabo okanye nguloo mntu appointiweyo oyi-curator yoba makabamele. Uba nabo le nto yoba kuthengiswa le ndlu izawubabhenefitha. So ke ngoku bona bayakwazi ukuya phaa e-deeds office bafike bafumane loo maphepha baphume baye kwamaster. Wena mntu uthenge indlu because abantu baba nemiseko yofuna uba ndizawuyothetha naye, laa mntu sengakujikela athi uthathela umthetho ezandleni zakho. So wena yenze ngokwee-channels ezirayithi, fumana amaphepha uphume uye kwamaster, uphume uye kwamaster. From kwamaster uzawunikezwa into, uzawuphuma nayo uye nayo emapoliseni. Uye namapolisa ke ukuya phaa okanye uye egqwetheni, ibe ligqwethe lizawubhalela laa mntu. Abantu mabangawoyiki amagqwetha abafuna uzithathela umthetho ezandleni because izawuphinda ibe mbi naxa kuthiwa usuke wangqaya uzayokhupha laa mntu endlini. Umkhupha ngantoni? Kanti xa ekhutshwa ngumthetho uzawuphuma smoothly, noba akafuna uphuma uzawumkhupha unothimba aphume. Okay. Apha bantwana ke ngoku ngena nawe mntakaGantolo kule part ndigqiba uyibuza kuMiss Daca kwinto ethi
ndiyafuna xa ungena usoske ungene nakulomba woba kwezi beneficiaries xa befika abantwana bamtyhili, hayi isephantsi kwegama likatata lendlu. Utata usweleke kusekho abayi-3 sibayi-4 kakuhle kakuhle xa sisonke, kodwa usweleka kwakho omnye ebenonyaka ebeneenyanga ezimbini. Ndiyafuna usasudlule apho xa sesijonga ke ngoku uba naba bantu abavelayo phantsi kotata esabiza yena le ndlu kuba kade bingathengwanga ngokusemthethweni. Mntakamaliwa, njengoba umntakadade besecacise kakuhle yokuba kuba laa ndlu ibithengwe nge-affidavit okanye ngomlomo nje, Yeah. into eza kwenzeka bazawuthatha oluphandeni lwabo bazawuhamba bofika e-deeds office. Nantsi lo mntakadade. Xa befika phana bafika uthi hayi mani, le ndlu sabiza utata le. Le ndlu sabiza umama. Abe ke phofu lona umntu eyenze yankulu kakhulu. Into abazawuyenza masithi ke ngulo sokuphanda ezi zinto una 16, 17, 18 bazawufuna ke ngoku ummeli. Ummeli ozakakhwebe akafuna usabela apha kwii-members zefemeli. Uzawuva amaxesha amaninzi esithi lo mntu uze kuyo ofisini, hayi uthi ndithi ndawuphakamisa le nto phaa ekhaya umakhulu kuwe necephe aske abe ludlwabevu ngumsindo. Andisathethi nodadobawo ngenxa yale nto alenza kuba kaloku asinandlu. Wena ke njengommeli uzawubathumela into ebhalwe phantsi uba heyi khanisondele nantsi into. Kangokuba nomthengi lo beyazeka igama nefani ne-address, uye umbhalele uceba ngemini ethile ngexesha elithile uze kufike apha. Ngelaa xesha ke sube uyazi uba kwelaa cala labathengisi ukhona omrhwecileyo, warhweca nomthengi, nalo wakho umntu uklayenti uzawuba khona. Uyabathatha bafake eboardroom uthi nantsi into evelayo, le nto ale ndlu iqala phi iphele phi kuba ikhona ingxaki apha. Ndifuna ubona uba singayilungisa njani uba singakwazi uyilungisa ndingekade into ungene ekhona uba andizuphuma phaa sontsala ngomsila ike ndangena phaa. Le nto le iyakwazi ukulungiseka apha. Into oyenzileyo ke mntakamaliwa ngelaa xesha uzawubaxelela uba manza iqala phi, iqala khona le nto. Lo mfana kuba sele kule age sizawuripota ilifa likatatakhe. Xa uripota elaa lifa likatatakhe uzawuvela nezaa shophu zatyiwa zaphela. Andithi lo mfana unentliziyo ebuhlungu ukhangela iinto zikatatakhe. Uzawuvela nezaa shophu zatyiwa zaphela, kuvele nezaa bhari zatyiwa zaphela, kuvele nezaa mali utata wakhe wayiboleke uMaliwa. Qha uMaliwa utshone emboneni ngoku kuba uyise wale ntwana akasekho. Kanti le ntwana ithe ngokugubhulula phaa kulaa tasi katatayo yafumanisa ukuthi tye, nantsi into ebhaliweyo apha ethi utata uboleke ubhuti othile kuthiwa ngutata uMaliwa, nantsi nefowuni number yakhe wamboleka i-100,000. Zizawuvela zonke ezaa nto because funeke ziqokelelwe. Nawe mntakamali uzawubiza ulapha estudio uba emfundini ikhona into evelayo ngawe ethi umqwandi wayekuboleke i-100,000 wade wayibuyisa. Uba ngabani ikhona indlela wayibuyisa ngakasinike iproof. Uba una-proof yingxaki yakho ke ngoku leyo, thina sifuna imali qha. So ke ngoku bazawuqokelela zonke olu lwazi banalo aba bantwana kuripotwe kumaster. Iphume ke ngoku into ethi ndiya kulaa mbuzo wakho uba kukho nasebabancinci. Nalo ke ngoku uzoripotwa akazunikwa igunya kuba kaloku kukho abancinci. As babetshilo umntakadade ukuthi inkunzi ikekelela kakhulu ebantwaneni. In fact kuthiwa inkunzi ayona guardian apha guardian yabantwana. Amehlo ayo ajonge nzulu ekubeni abantwana bangaqhathwa. So wena mmeli ke ngoku into ozawuyenza uzawuqokelela ezi zinto unikwe ke ngoku i-authority uba mayibe nguwe.
Kulapho ke mntakamali uzawutshotshentla. Yilaa nto ke nguzababiza. Uchaza uba kukhala isiginci sam ngoku apha. Qalama uthetha, ugqibele mna uthetha. Ndifuna ukuqonda uba le ndlu nakuthengisela nanjani and iphi la affidavit nandithengisela ngayo. Akho nto ndifuna uyijonga phaa. And wena mama kwakutheni uzungabachazi, wena dadobawo, wena makhulu, kwakutheni uzungatsho phaa emasters uba aba bantwana aba, lo unyana akho unabantwana? So iqale apho ke kuvuthwa yonke le mbiza mntakamali. Lo tata uthengileyo amaxesha amaninzi uzamnika i-opportunity yokuthi look tata, kudala ukule ndlu neminyaka, but ke ngoku ndiyafuna sibonisane. Zakuthengisela ngale price yanamhlanje, mandizokuthengisela ngala price ka-2000 le ndlu. Zakuthengisela ngale price ka-2026 nge-28 kaJulayi. Iba undinike le price kuba kaloku ndiripota kumaster wasam. Iba ndikuthengisela ngeprice ka-2020, abuza umaster ndithathe kubani imvume, why ndakuthengisela ngala price, because iproperty escalator every year. Kunyanzeleke ke ngoku eze kweli cala lam, ahambe ucinga, abonisane nenkosikazi yakhe uba unayo kulaa ndlu yabantwana abaphantsi kwam ngoku ngokwelifa likayise. Iba asivumelani, ndiyofumana i-court order emkhuphayo, ndithathe yonke laa nto ndiyigcine phantsi kwam. Mandime apho mntakamali. 072-514-5381 inombolo yethu yomnxeba le. Uyakwazi ke kule nombolo ukusithumelela i-voice note, kungenjalo usibhalele. Lo mba size nawo ngabom kuba ukuba ungumlandeli wale nkqubo ayipheli iveki singezanga nomntu osengxakini. Ingakumbi lo mcimbi wezindlu ke wasixhaphakela apha. Bancinga kakuhle kwiveki ephelileyo besithetha nobhuti apha ofuna indlu yakwabo ithengiswe ngusisi wakho mdala. So lithuba ke ngoloba ke siyondlale le nto, ke siyive ngala magqwetha sinawo uba umthetho wayo ihamba kanjani. Ngoku ndithetha nawe apha kuwe okanye efemelini, ukhona umntwana omaziyo, bakhona abantwana obaziyo abake bahlelwa yile ngxaki, bathi ngenxa yoba bancinci ababandakanywa kwisigqibo esithathwayo. Badala ngoku, abanye abalazi ilungelo labo, nantsiya indlu babane bedlula kuyo phaya, abayazi uba yekatata wabo, nawe awufuna ubaxelela. Nawe uyithengile le ndlu kulaa nyaka besebancinci kuba ubuyifuna. Bakhulile ngoku. Awusabele ke ibali olaziyo lakho malunga nalo mba. Ungabuza nombuzo ofuna ukuwubuza malunga nalo mba. Mhlawumbi unayo le ndlu, kodwa umbuzo uba wenza njani ukuze uqinisekise into yoba le ndlu ayiweli kubantu abangafanelekanga xa uthe awabikho. Nanga amagqwetha khona. 072-514-5381. Andikwazi napha kuFacebook usilandele uthi Vukani Community Radio. Uzofika phasi live kwazi ushiya ikhomenti yakho, siqhubele phambili nencoko. Silapho kunjalo nje namhlanje. Miss Dagca, ndingumthengi ke ngoku. Ndithenge isimna ngalaa ndlela ngoze ndiqonda uba andinawukwazi uphoswa yile ndlu. Abantu ndiyababona bangxamile, bafuna ungcwaba ngoku, bayingxamele le mali futhi nangoku. Kwelaa xesha zintoni emandiziqaphele mna njengomthengi ukuze ndingaboni ndithenga indlu kabini okanye ndibone ndikhutshelwa ngaphandle? Enkosi Mr. Maliwe.
And Mr. Maliwa, zibuhlungu ezi cases. Ndiyafuna ukutsho abantu bethunana masibhaleni wills. Zibuhlungu ezi situations. Uyazi uba into yakho ibheka kulo mntu ufuna iye kuye. Ndiyacela abantu bakuthi mabangacingi bafana uba iwili yinto yomntu onemali eninzi okanye umntu onemali enkulu engapheliyo. Abantu bakuthi mababhale wills yenzela uba izinto zabo zizabahambela lula napha kwamaster xa sebengekho bona abantwana babo okanye abo bantu babashiyayo okanye abalingayo. Ndize embuzweni wakho Mr. Maliwa. Yeah. Okokuqala Mr. Maliwa, into yomfi inochuku. Yeah. Into yomfi inochuku. Umntu ofuna uthenga into yomfi makenze sure okokubana ikhona ileta esuka kwamaster etshoyo into okokubana oku kutransfera le ndlu to igama lakhe akho nenye i-beneficiary eku-opposayo okanye eku-objectayo uba ayifuni le ndlu mayithengiswe, bonke bayavumelana. Ngoba Mr. Maliwa, laa mntu besithe kule veki kupheleyo yi-executor Network, okanye nguye ogcine iyavakala. okay, ivela play nje. Network ivela. Kodwa kum uyavakala Mr. Maliwa, ingase angabhala noba kupha kwi-chat Yeah, uyavakala, yes, uSekantolo. ngaqhuba ngoku. Yeah. Yeah, Okay. Okay, Ndithi ke Mr. Maliwa ke, so funeke enayo laa leta isuka kumaster itshoyo into yobana hayi le transfer uyavuma, so that azawukwazi ukuya nayo kwi-edits office kuyokwazi uba kutshintshwe kutransferwe i-property to igama lakhe. Funeke zibe khona ezaa leta zee-beneficiary ezitshoyo uba ziyavuma, ngoba kaloku sawukhumbula uba besithe last week njembe laa executor enguye ogcine eli lamafa okanye ezinto zomfi akuzo zakhe, uzigcinele nabanye abazi-beneficiary xa ngabe naye eyi-beneficiary, akuzo zakhe yedwa. So akuzuse kusayine yena kuthiwa hayi ke yonke into ilungile makahambe. Uba ngaba ke ngoku le ndlu yalo mntu ingaphezulu kwalaa 250, funeke kuyotsho i-High Court uba iyavuma uba nyhani mayitransferwe le ndlu itransferelwe kulo mntu xa ngabe ingaphezulu ku-250. Xa ingaphantsi ixabiso layo ku-250 makahamba ekwamaster. Enye into ke bhuti wam le, phaa kwamaster abantu mabangoyiki bethunana xa kusithiwa uyoripota ilifa lomntu okanye uba ubani bani ubhubhile benezinto ezinga, sucinga uba azawuthathwa ezaa nto ungafumani mali. Ngoba abanye abantu baba nee-mistakes zothi hayi andizuyiveza into ethile, and mhla wayazi umaster uba le nto ithile oyivezanga kuzawufuneka kuqalelwe yonke into, kuzawuvela le nto ungayivezanga. So siyacela abantu bayowaripota amafa kwamaster. Umntu angasuka ahlale endlini azibone ethengiselwa indlu, yenza sure uba into yakhe ihamba ngokwee-channels ezi-right. Ngeke uthengiselwe umzi ungakhange uye e-deeds office, ngeke uthi indlu uyithengile ungena-title deed, kungekho registration, kungekho kwa-agent, kungekho kwa-convenience, univele nje niyenze isiqwathi. Ayenzeki loo nto leyo. Noba indlu isezilalini, ripotani izinto zikamfi. Enkosi Mr. Maliwa. Inkosi kakhulu. Sikumzuzu wesibini phambi kwentsimbi yeshumi. Phambi koba ndiye bahlalini, nantsi imibuzo ikhona mntakagantolo. Ubunqwenela ungena apha kulo mbuzo bendiwunika umntakadaca ukuba thini ke ngoku wena mntu funeka uthengile, into noma uyiqaphela uyilumkele njengoba kade sele ngenile. Khona into ubunqwenela ukongeza kuyo mawawo? Ingaba noko ndiyafeketha mntakamaliwa, uyibeke yacaca umntakadaca kakhulu phaa ukuba kaloku ufuna ukuthatha ingqwalasela nawe, kuba kaloku fanele uba njengomthengi uyayazi uba umntu uyisayinela ngokwakhe into yakhe. Noba uthengisa imoto, noba uthengisa ikati, noba uthengisa inkomo, usayina ngokwakho. Naxa uthengisa indlu usayina ngokwakho, but xa ubhubhile ufanele uba nawe zikhona into oziphakamisayo uba yemani, ndabona sowundithengisela le ndlu, ewe ndiyawufuna lo mhlaba,
kodwa kuzawusayina abantu uba umnikazi wale nto ubhubhile, iphi into esisigunyaziso apha kuwe ethi uyasayina. Yeke ke le uzawube ungxamele le nto kusithiwa mfondini uba uyithatha ukhona oyifunayo phaa, umfene uyayifuna le ndlu. Andibuzi into ezininzi kodwa mandicinge ngawe ukuba uke wathi uyayifuna. So ezo nto zinemivuka ke njengoba esithi umntakadaca. Landela iprocess mntakamaliwa uzophila kakuhle ixesha elide, ungafukelwa ziinoko la maxesha sowulele. Kusithiwa wena nosapho lakho anifuneki apha kule veki zayo ngoLwesihlanu. Uzayithini into etshoyo? Sure. 072 514 5381. Mhlawumbi uyangena ekhaya. Maliwa sithetha ngantoni? Sithi sijonga indlela neziphumo zomthetho xa usapho luthathe isigqibo sokuthengisa indlu yomfi kuba lifuna ukunqwaba. Kube kukho abantwana bomfi ingakumbi xa beselula. Sincokola no Sibonga konke Daca, yena uphuma phaya eZolani Gwama Attorneys. Kanti ukhona umnumzana uXhanti Gantolo, yena uphuma phaya eGantolo Attorneys. Zonke zingcali zomthetho. Sithe ke zikhona izinto ziyenzeka apha kuthi kwezi ndawo sikuzo ba ade songabikho umnikazi wale ndlu njengoba iphaya eKomani, iphaya eMthatha, iphaya eGoli. Kuthiwa hayi sinandlela yomngcwabo, masithengiseni indlu. Hayi ukhona umfo kaMaliwa phaa le ndlu ingathi uyayifunda, angasinika le 60,000 akasinike singcwabe athathe indlu. Sithini nje ibe into ekhawulezileyo. Basika abantwana ebudaleni bayivukele. Namhlanje sifunda into yokuba bangayivukela njani. Namhlanje solala sazi into yobana wena xa uthenga qaphela ntoni. Sele singenile kwezo ngongoma kodwa lithuba lakho loba ubuze ngoku 072 514 5381. Usibhalela apha kuWhatsApp uthi molo msasazi, ndicela ubuza ikhona imeko enjalo. Kukho i-cousin brother yam, udadobawo wakhe wathengisa indlu ngaphandle kwakhe, ayoyifuna bayambhokela. Angenza njani? Ndingumphulaphula Cradock eNcuba. Ndinayo ke into etshoyo uba lo cousin brother wakhe le ndlu yomzali, yomzali njengoba ithengiswe ngudadobawo. Okay, masiye kweli cala sijonge uba zithini na ezinye ii-questions. Uthini? Hayi Mbathane. Xa siqala le ncoko lo mcimbi wesport kaloku sixolisele loo ndawo. Qha besizama ukuveza lula, ayitsho kakubi loo nto. Besizama ukuveza uba xa sithi into siyenze isiqwathi, ayiko kudelela amaqwathi. Besiyixolisele loo ndawo Mbathane. Qha sithi indlela yethi siyenze isintu. Qha ke yonke le ntetha intsingiselo ayikho semaqwatheni. Koko ngumzekelo isiqwathi. Intsingiselo sekwenzeni into kuba uyenza ngesintu. Ilapho loo nto. Besixolisele emaqwathini loo nto, kodwa besifuna indlela yokuyibeka ezocaca ngokukhawuleza. 072 514 5381. Hey, wayapho wayishort? Nanku kodwa uBenson. Bayathi. Hey, ndakatata omkhulu uMaliwa mandibulise. Nesigqeba sakho apho nabaphulaphuli bevugani Benson lo. Bayathi Benson. Kafikile ikhaya ke lale cala. Wota ilali. Lapha eYuki ke ngokomsebenzi. Ndakatata omkhulu uMaliwa. Thetha nam xa uthi nansi le ndlu ithengile. Sacakene nento. Ndingacetyiswa ndithini kuthweni okanye kum njengoba ndayithenga le ndlu. Isabiza futhi umnikazi wayo kodwa amaphepha wona akum and umnikazi wayo wasweleka. Ifemeli khona usisokhoyo lo wayendithengisela kuba kuzawungcwatywa lo mnikazi wale ndlu. Ndayithenga ke namini kuba ke ndandiyidinga, ndidikwe ziirenti.
zalapha kule ndawo ndikuyo kuba ndize ngokwedorho ndathenga ke loo nto ke zaenda apha ndisenza ngolo hlobo. Ukukhuseleka kwam undawoni ngoba ndiyeva uMr Gandolo uthi andikhuselekanga nje ngawo wonke amaxesha noba ndingajonga kwelinye icala ndikhuselekanga ngoba ingayo yam. Cela ukwazi ukuba ngaba ndingakhuseleka njani ukuze ndibe le ndlu yeyam ngoba kaloku ndayibhatala. Okokuba ke ngoku ndaphuma ngendlela erongo, ewe ndiyavuma ungazi, kodwa ke ngoku sendiyazi uba ndiyacaciselwa apha kwivukani ngabatata nalo sisi uhleli naye apho. Bathi mna andikhuselekanga nanini na xa kunothi kanti laa mntu walaa ndlu nabantwana bakhangela abantwana endlu kayise wabo izofunyanwa apha kuBenson kaFikland owayethengiselene nodade boyise ngaloo ndlela abathengiselana ngayo. Ndifuna ucetyiswa kuloo ndawo takatatomkhulu uMaliwa. Enkosi. Enkosi Benson. Nanku umawawa uBenson uthi yathengiswa indlu ethengiselwa ngusisi kaMfi. And abantwana xa benavela ngenye imini bathe zikaKhesari angayithini loo nto kwakho. Bendingayazi kufutshane olu hlobo lengxaki. Ikufutshane kakhulu, banintsi abantu qha abanye bazifuna uthetha mntakamali. Ibuhlungu le meko mntakamaliwa because ubhuti Lusanda okokuqala mntakamaliwa mandixolise phaa kumqwathi lo wawuke wathetha naye. Ndivile uba amaqwathi ayangxakama. Ngumbathane no, ndifuna uyixolisela laa ndawo. Hayi Yinto sasiyithetha eyunivesithi mntakamaliwa, sasithanda ukuqhulana ngayo. Uthi ka uthetha sayithetha nangoku kuthiwa asiyiqhubi isiqwathi le thetha nangoku emna ke ndide ndisho nakumadoda asemaqwatheni endidibana nawo sithi eyi make siyibethe isiqwathi into ethile ayisosithuko sisatsho nangoku koko siphuhlisa intsingiselo yentetho. siqhubi isiqwathi. Ithi ke ngokule nto ubuye wamfanele ubhuti Lusanda uphuma apha unale problem kanye besicacisa nomntakadaca yokuba le ndlu ayizukwazi utshintsheka. Yabona ke zikhona ii-challenges apha njengesithi ufuna ucetyiswa uba kaloku asiphili iminyaka engapha kokuphila, siphila to a certain period. So enye lexhala lakhe lithi angade abe uyatshona lo ebendithengisela okanye kutshone mna mthengi. Ibekaphi ifemeli yam le meko kuba ithetha ukuthi ifemeli yam ayinazo ibe nento ezawuthi isuka mhlawumbi kumasipala iphepha lamanzi elithi le ndlu yindlu kaMaliwa kuba iphepha lamanzi lisakhomba back umfi. The first port of call, inyathelo lokuqala mntakaMaliwa kukudibana nomthengisi eba umthengisi usekhona okanye ifemeli kamthengisi kuba umthengisi noba akasekho I don't think xa kwakungcwatywa umntu ingangumthengisi kuphela onobe uyayazi lento. Unendawo mawawa athi sathengiselana ngaloo ndlela sathengiselana ngayo indinike enye isignal loo nto uba idibene nabo kodwa kuBenson angaphinda asondele mhlawumbi asicacisele uba bathengiselana njani uba ngoobani ababa-involvayo kulo mcimbi lowo kodwa kungaqhuba ke mawawa. Yabona ke i-understanding yam xa besitsho mntakaMaliwa yeyokuba ile ndlela yale affidavit kuyiwe e-police station kwabizwa i-street committee but iyindlela nje yabo ezengomva apha emthethweni. Ithi ke ngokule nto ukuba ngabani abantwana balandoda bayakhona sebebadala ngoku mababizwe kuba ayikho i-shortcut. Ayikho i-shortcut. I-shortcut ingakhona mntakaMaliwa but andifuni uya apho ngayitopic enye imini andifuni apho but i-complicated ineendleko zayo and inenkundla phakathi. Okay. But still izawufika ibe nendlela yokucingisa apho ungazukwazi ukuyichaza at all and besithe kuqala iinkundla zikekelele ebantwaneni.
So eyona ndlela ke ubhuti lo bethanda uphuma endinoyithetha mna, Okay. makudityanwe nomntana okanye abantwana balandoda. Kudityanwe noNantsika nodade bawo, iripotwe i-estate. That's the first point, because there is no way, there's nothing much you can do xa i-estate ingaripotwanga. Iripotwe i-estate ilifa eli, ibe khona idocument ezawusuka kamaster. Why ndisitsho mntakamali is because if ngoku lixesha siphila kuyo ufuna utransfera indlu esuka egameni lomntu owaswelekayo, you have to via to imaster. Because i-master's office somehow nayo iphinde yalinka ne-deeds. I-deeds iyakwazi ikhona i-document esuka emaster xa uzawuloja ke ngoku xa uzawufaka ngaphakathi la maphepha yokutshintsha indlu. Ikhona i-document esuka kwamaster a-consent, avuma umaster nqwale athi hayi ndiyaneliseka ingaguqulwa le ndlu, iguqulelwe phaa, because umaster ujongene nanzi ne-undervaluing babesitsho umntakadaci uba siyakwazi ukhipha ibisentloko. Umaster akazuvuma uba uthengise indlu ye-300,000 nge-100,000, akazunqwala umaster. But ukuba ngabana imigqaliselo kamaster yonke uye wayonelisa, uza kunika ke impepha-vume, i-consent yakhe omayiphindwe ifakwe phaa kula maphepha etransfer iyongena. Otherwise without la consent soka kamaster kwindlu yomntu oswelekileyo, uregistrar phaa ye-deeds akazuvuma uyirejistarisha le ndlu yakho. So ubhuti makanantsike makadibana abantu bale mihla ke bayithanda imali ke bhuti wam, ndathemba usimamele. Omhlawumbi uzawufuna ke elo qhekezana kuba lo mhlawumbi angafumani imali kwimali katatakhe, kwindlu imali katatakhe, uzawuthi hayi ke ndinike loo nto ndinika yona ke. Omhlawumbi masendinendlu andidingi isithubeni, xa udade bawo wayithengisa le ndlu and siyavana nodade bawo, ndinike loo nto ndinika yona, at least nam ndifumane kwindlu katatam. Ngoko uvana kwenu ke ndiyinegotiate. Yeah. Nguye ke ngoku oza kusayinela, akunike i-go ahead, akunike i-consent ezithi indlu mayitransferelwe kuwe. Otherwise udade bawo yena uphumile epicture. Okay. Udade bawo Nkosi Ntamala. Utsho ke ukulo waseCraddock. Utsho kulo waseCraddock okanye kulo nditsho kulusanda uphuma apha. In Oh, fact okay. noba nditsho kulusanda uphuma obefowuni apha ekugqibeleni. Yeah, because lo waseCraddock ungazichazanga, yena imeko yakhe ngumzala wakhe, yi-cousin brother yakhe, uthi ngudadobawo wakhe wathengisa indlu ngaphandle kwakhe. Ndisabuzile kapha kuWhatsApp uba le cousin brother yakhe ngumzali, yeyomzali wayo nale ndlu. Xa ibuya naloo mpendulo zophinde ndizoyiwezela kuni ke ngoku niyiphendule, kodwa ndiyacinga into yoba ibufana okanye iyafana nale ngcaciso ugqiba ukuyicacisa apho. Kodwa ke lithuba loba umntu azibuzele. Make ndithathe inani elivisayo emveni koko sibone uba imibuzo ayizufana okanye iguqulelane na, sibaleke mhlawumbi ukuphendula into enye ebantwini abohlukeneyo. Talupa ekomani, molo. Mandibulise mntakamaliwa ngalemva kwemini. Right. Ngu-Anonymous lona mntakamaliwa. Mntakamaliwa into eyenzekayo inye, utata nantsika nomama kwazalwa mna kunye nodade wethu, and then ke ngoku utata wohlukana nomama, and then ke ngoku sebancinci, and then ngoku utata waphinda wafumana omnye umama wahlala nalo mama. Noba batshata yayi into yathi into ezinjalo. And then ngoku phaa kulaa ndlu ke ngoku ndingayazi, neemoto zikatata ndizazi uba okay ziphelele phi kwathini. And then naba bantwana naphaa kulaa mama utata kwaba kulaa mfazi wakhe lo, ndingayazi ke ngomntakamali uba ngathini ukuqonda malunga mhlawumbi uba ndithathe wapha amanyathelo zam ukukona ngento zikatata. And utata wayesebenza ke mntakamaliwa railway, and then andazi ke ngoneento zeemali zakhe yonke into mntakamaliwa. Bendicela ukuqonda apho kwabameli abo uhlele kunye nabo mntakamaliwa, ngaba ndihambe eziphi ii-channels? Ngu-Anonymous mntakamaliwa.
apha endleleni enkosi mntakamaliwa. Into endihlekisayo ukuba uyiregular kule nkqubo. Ngoku ndikuza mna ngokuqhela kanti uzoba ngu-anonymous namhlanje. Hayi masixolise. Ukwimbadi molo. Molweni tatimalo kunjani inkosi? Hayi siyazama singeva kuwe ekhaya. Inyamezelo. Hayi masinyamezele. Nomphulaphuli apha eNgcobo. Engcobo bayathe bawo. Nkosi yam ndibulisa neendwendwe zakho. Ngomnye wabantu abanale ngxaki. Ungumthengi wena okanye ungumthengiselwa? Tata Ungumthengi okanye ungumthengiselwa? Yathengiswa, zange ithengiswe kwagciniswa, ndizama uyibeka ngolu hlobo yenzeka ngalo le nto phaa ku-1982. Andanoba akukudala kakhulu na. Iza tata hayi sawumamela. Kusweleka umkhulu katata. Babini kuyise nonina wasweleka kumkhulu katata. Awube efihliwe. Indlu yagciniswa kumntu owaziwayo ongowalapha eNgcobo. Yawube igcinisiwe le ndlu. Wabuya ke umama notata njengabantu bakudala akakho nto yaba nomqwalaselo omkhulu. Wabuya waza eNgcobo apha ezilalini. Kwahlaleka langaphili ixhekwazana eli liyinkosikazi yomkhulu katata layo uthathwa ngabantu bakulo. Indlu igcinisiwe. Kwahlaleka tatomaliwa. Kwahlaleka latshabela xhekwazana. Yeah. Akwabikho mntu ulandelayo. Ndisengumphangeli nami eRhawutini ngelo xesha. Ngokufitshane ke yaba laa ndlu igcinwe ngaba bantu. Akukho nto yantengiselwano, akukho nto yathini. Ingouva nje emacaleni ke kubantu abazana nabo, hayi laa ndlu ayiseyo yenu seyeyabo. Ndake ndaya kulaa ndlu. Wathi umama phaa, hayi likhaya lenu lindlwini ninozana nina apha xa nifuna. Kodwa loo ndlu isekubo unanamhlanje. Andikakenzi iphando ke ndimamele ngoku nithetha ke ngoku nam ndiyandityhileka ingqondo mandisabele uba sisenamalungelo na. Ndingunyana omkhulu mna womnina wakhe. Umkhulu katata. Sisenamalungelo na kulaa ndlu. Umkhulu katata ke zange abe nabo abantwana phaya. Okay. eKapa. Yeah, ngokwazi kwakho bakhona abantu abazi-beneficiary okanye abantu abanelungelo lokuba ngelifa ababhaliweyo phaya kulaa ndlu? Ndicinga uba umkhulu katata mhlawumbi wabhalisa apha kuthi ngoba sike sahlala naye. Okay. Into enayo ke andiqinisekanga ncam. Ingaqondakala le nto ngokuthi kurhotywe phaa uba kwabhaliswa abanye beneficiary, kodwa aba bantu bona abayonto ukuthi ngabantu nje ababengabaseNgcobo kodwa gcinani apha. Okay, ndicela ubambe kanjalo ke tata. Sibonga, andazi noba kukhona umbuzo nenqwenela ubuza napha kutata. Uxolo, okay. Utata lo ebegcinisa indlu okanye lungumfi ne, akanabazali, akana-sisters, akanabantwana, ngoba abantwana uthe wayengenabo. Abazali okanye abantu azalwa nabo, ii-siblings zakhe akanazo. Utata lo uthethayo ngutata ongumkhulu wakatatakhe yena? Njengoba mna ndithetha. Njengoba utata ethetha ngumkhulu wakatatakhe lo sithetha ngaye, ungumnikazi wendlu, kodwa yagciniswa indlu, zange ithengiswe. Utsho utata lo. Komnye umntu wale dolophi yalapha eNgcobo. Oh, okay. Kodwa ke baza kuphendula. Awunambuzo nawe mntakaGandolo? Ndifuna ubuza mntakamaliwa xa utata sekhona. Ipha ikhoyo le ndlu mntakamaliwa? Isekapa le ndlu, iseGoli tata? Isekapa le ndlu. Isekapa. Uthi isekapa. Ndawo neKapa kwa eseGugulethu. Yes. EseGugulethu le ndlu. Ine section 4, section 4. Section 4 eGugulethu. Masenze ngohlobo ke mntakama. Masenze nansi into ke mntakamaliwa, masenze ngohlobo. Izindlu zaseKapa ndiyazi kakuhle i-background yazo.
igugu lethu enyanga kwalanga. Okay. Andanda kutata ndimphendule eredweni na. And ndicela umphendule eredweni kuba bendifuna uqiniseka uba aninambuzo napha kuye kuba akho nto inokuthengisa apha qha kunto ndiyabona uba inobuqhalabe kuba begqibelene kudala ukuyoyikroba le ndlu. Ngoba uthi ugqibela kwakho uyoyikroba bafika eqinisekile umntu ongaphakathi uba hayi iseyindlu yenu le nanini xa nifikile kuyo. Kodwa ngokweminyaka le zikhona into ezimane zivakala uba bathi hayi zikhona into ezenzekayo zokutshintsha. Yabona ke izinto ezinevaya fezeka nto ndazi uba kwakutshintshwa apho na kodwa andiqondi uba baya kanye kule ndawo ixelwayo ndaba kuthiwa yi-beats office. Kodwa zikhona into ezenziwayo. Yayiqonda ke abantu banabo ubuqhophololo. Zikhona into ezenziwayo kuzanywa mhlawumbi utshintshwa. Kodwa ngokubona kwam ngeba ndike ndathi ndihla ngemehlo ngenye imini akho nto bayenzileyo, akho nto bayestendileyo, akho nto batheni, indlu isahleli ngolaa hlobo. Isahleli ngolaa hlobo. Oh, okay. Hayi, no, baza kuphendula amagqwetha akhululeka nje tata. Apha eredweni. Ewe tata. Okay ke tata mandibeke phantsi yenza umamela. Siyabulela ke tata, enkosi kakhulu. Enkosi tata Maliwe, enkosi. Enkosi tata. 20 minutes emveni ko 10 kwiVukani FM. Sawuthatha ke kangangoko sinazo. Anonymous lo wandimchazileyo. Awutshongo ke Anonymous into yokuba njemba utata waye waba nomntu wesibini. Awutshongo noba nina ningabomtshato. Ndiyacela uze nayo loo nto ke nakubeni nje amagqwetha betshilo ubana ungowasemtshatweni ongowasemtshatweni unamalungelo okuxhamla na, kodwa ndiyafuna ukusinika ezo nkcukacha uba babetshatile nabona. Babetshatile na umamakho notatakhe, watshata na utatakho nalo mama wesibini. Ndiyacela ke usiphe nezo nkcukacha ezo uba uyakwazi usipha Anonymous. 072 514 5381. Molweni sasa. Molweni tata. Kumthembo luthetha uselethi. Sasa. Yawufana athetha ngolo mcimbi wezindlu. Ndifuna uqonda xa usiya kumaster. Umaster undawoni eCape Town. Because ndingumntu ose-Eastern Cape. Ndifuna uqonda malunga kanalo mcimbi wezindlu nendlela yothengwa kwezindlu nendlela yothengiswa kwezindlu. Xa umntu erobekile ethenge indlu yomntu engayithenganga ngendlela erayithi, ubheka kweyiphi indawo? Kumthembu elidifrent. Enkosi Simthembu. Sure. Yeah, ne? Khange ndiyicingele into uba inobuzaza kangaka. Molweni Maliwe, ndingumphulaphuli. Apha elinge, xana kukho umntana ondithengisela indlu yakowabo, ndingakwazi na ukuyithenga kumntana lowo endimbonayo uba utya iziyobisi? Ngoba ndiyayifuna ukuyithenga indlu, qha ndinoloyiko. Ndingenza njani msasazi? Lo mntana ufuna ukuyithengisa uyedwa kowabo, akho brother wakhe. Sibonga, andazi uba uvile nalo mbuzo. Ndovile Mr. Maliwe. Khawubethe umaphuma khona nawe kule mibuzo sele ndize nayo. Okay. Ndizawuqala ngobhuti uAnonymous. Ebethe ubana ingathi ke xa ndimva ubhuti besithi umamakhe notatakhe babe nento but babengatshatanga. Then ke ngoku kwaze kwaphuma bona nosister wakhe. Yeah. Waphinda ke ngoku utata wayotshata ke ngoku nomnye umama. Nanko icacisa, ndicela sose siphinde simva apha. Nanko icacisa, ndifuna ubucacisa uthini. U-Anonymous uphinde wabuya mntakamaliwa. No, mntakamaliwa babengatshatanga mntakamaliwa. Babengatshatanga kodwa mara ukale kwazalwa thina bayi-2. Mna kunye nesister yam. Okay. And then ke ngoku ngaphayana ke ngoku uye watshata. Yeah. And then ke ngoku lapho ke ngoku mntakamaliwa ke ngoku waye wasweleka ke eli xesha lama-COVID. Ke mntakamaliwa. Yamanjalo bhuti. Okay. Anonymous. Okay, Anonymous.
Ndicima famba i-clean yeah. Inkosana Okay, uMazi. ungangena ke Sibongo. Yes. Ithi ke umthetho Mr. Maliwa ne Mm. abantwana noba ngabantwana abazelelwe emtshatweni okanye abangazelelwanga mtshatweni, emthethweni abantwana bonke bayafana. Yeah. Sibuyele ke siye kulaa nto besisithi ke last week, noba umntana uzalelwe emtshatweni noba akazalelwanga mtshatweni unelungelo lokuxhamla kwilifa likatatakhe okanye umama. Sithi ke ngoku. Ithi ke ngoku. Okay. Anduqhawule Mr. Malu? Yeah, ungaqhuba. Okay. Ithi ke ngoku Mr. Maliwa ne obhuti umtata uye watshata. Uthi ke ngoku umthetho unkosikazi lo atshate naye utata uzawufumana xa bengabe betshate in community of property. Laa mtshato ke siwaziyo wethu uthi eyam yeyakho, eyakho yeyam. Umama uzawufumana ishare yakhe eyihafu yelifa likatata, aphinde afumane ishare yabantwana. Yes. Emva koko ke ngoku eshiyekileyo izawufunyanwa ngabantwana bonke ngokulingana. Ithi ke ngoku le nto Mr. Maliwa, naba bangengobomtshato fanele uba bafumene xa ngabe bekusahlulwa ilifa. Fanele uba uthe uyabuzwa pha uba bangaphi abantwana, fanele uba naba bangengobomtshato ubabalile. Yeah. Ngoba bangabuya baye kwaMaster okanye bayommangalela xa besiva into yobana bona zange bohlulelwe. Mhlambi babehlulelwe kwaba kanti ke bebebancinci kodwa ke bebenoyazi uba babohlulelwe, ngoba imali yomntana xa ngabe engaphantsi kwe-18 years iye igcinwe kwi-guardian fund. Kodwa ndinayo into ethi xa bengabe bebehlulelwe bekufanele uba nabo bayayazi loo nto uba bohlulelwe emalini katatabo. Sigqithe ke apho Mr. Maliwa siye kutata othi indlu igcinisiwe. Yeah. Andifuni ke ungena kakhulu kule ndlu igcinisiweyo, qha into ebendifuna ukuyicacisa apha kuyo yinto okokubana xa ngabe umntu eye wasweleka, abantu abanelungelo lelifa iqale ibe ngumlingane xa ebenayo umlingane ebetshatile. Xa ngabe ebengatshatanga iba ngabantwana bakhe. Xa bengekho abantwana nabo iba ngumzali, umama notata. Xa umama notata sebasweleka phambi kwakhe ibe ngabantwana zii-siblings ke ngoku ezazalwa nazo. Yes. Then ke ngoku siyakwazi ke ukufaka abanye abantu xa ngabe bonke aba bantu ba-close kuye ngokwegazi bengekho. The rest ke ndizayishiya ku-Mr. Kantolo. Neyoba uMaster waseKapa uphi, I think Mr. Kantolo angasinceda kuleyo. Then ke ngoku ibe ngumntana ofuna uthengisa indlu ephantsi kwempembeleko. Yes. Umntana funeke sazi i-age yakho kokuqala, uba lo mntana lo uthengisa indlu ngaba uselungelweni loyithengisa indlu. Okwesibini, awukwazi Mr. Maliwa uthengiselwa indlu ngumntu ongekho kwi-sober senses zakhe. Okay. Funeka lo mntu abe kanti uyakwazi ukucinga, aqiqe, usezingqondweni zakhe, akekho phantsi kwempembeleko. Angeke umntu ophantsi kwempembeleko akwazi uthengisa indlu yakho. Funeke uyazi uba nale ndlu uselungelweni loyithengisa. Ingathi ke uthe ubhuti nguye yedwa, but ke ngoku funeke asusela umntana usebenzisa iziyobisi. Akakwazi umntu ophantsi kwempembeleko zeziyobisi, because iziyobisi singakuthengisisa indlu nange-R5. Xa engasenabazali umntana, indlu makayithengise uba uselungelelweni ngendlela erayithi. I-evaluathwe indlu, ubhuti angafuni ukuthi ifumane imana ewe emazulwini. Apha emthethweni imana ayikho. Awukwazi uthengiselwa indlu, ithi indlu siyazi uba thina ixabiso lendlu liyanyuka unyaka nonyaka, wena uyoyithenga ngemali elesi, uyithenga phantsi emntwini ophantsi kwempembeleko noba zezantoni. Enkosi Mr. Maliwa.
Nkosi kakhulu, ndicinga uba iclear kakhulu loo ndawo kuba ude watsho wathi uyedwa kowabo. Phambi koba ungene emawawa, make siqale siphinde sithathe ibatho. Uzawuphinda futhi uwongeza apho wongeza khona, ungene kwezo zilandelayo. Sure. Iyawufuna sibe ngabantu abavundlileyo kuba heyi sizawuba sengxakini kakhulu kule micimbi. Masize ngabo. Ethe Ndwamaliya, Bayethe bawo. sibulisile ba Bayethe. odada abo uhleli nabo apha. Ndiyawuvala umcimbi ubalulekileyo nithetha ngabo. Bhatana, hayi sukutefa mfondini, yazi loo nto iyinto edumileyo nje. Ndiza apha ke apho ndiza khona. Nxa ungumntu ongumntwana okhulayo ze ngumbuzo lo, ze athi umntu osisihlobo mhlawumbe sihlala kuwe sifune ukuphunyelwa yindlu yaDP, masika lapho. Yafumaniseka uba phaya ekuqalekeni bekade kufunwa i-ID yeqabane lakho xa uzawuphunyelwa yindlu yaDP okanye ufake isicelo se-RDP. Naku kukwenzeka awunankosikazi, awunapatna, yes, okanye awuna-spouse. Ithi ke ngoku le nto usuke wena mntu ufuna le ndlu, udesperate ufuna indlu, ube i-ID yomntwana kwaba bantwana besebe 18 masitsho, i-ID ube le-ID yalo mntana, umntana u-unaware uba le ID uhamba uyothi phaya kule ofisi yezindlu, hayi ndinaso ispouse nasi. Sure. Khuphe la ID. Mntana u-unaware uba uyithathile, iphume ke indlu. Right. Yakube iphumile ke ngokwindlu, usuke wena ubhubhe ungekabi na-spouse unjalo. Le ndlu ke ngunje ifanele uba yekabani ngoba kaloku ubhubhile wena. Indlu ihamba nawe nespouse sakho, iproperty yenu mostly. Ngoko wena umntu ubungeso spouse uyibhaqele nto, oh, le ndlu ibhaliswe ngam le, ndingumntana ndinje. Ulaa mntu wayehlala ekhaya, laa family member ithile yayihlala ekhaya yatshona. Ngoku kushiyeka igama lama. Ulubone njani wena eli gama? Ulubona ngosuke uyofuna indlu yakho, uyobhalisa yakho kaloku sowukhulile. Ufike kuthiwa khona uyavela nje apha ekhompyutheni. Uyafumana ke ngoba uzawuhamba uyofuna le ndlu, ukhangele le ndlu uyifune. Kuthiwa kaloku le ndlu ibhalise mna le. So ispouse ke esibe sizenza sitshonile. Basuke bamenhle abantu bentle. I mean to say le beme entle bathi thina, ndizekisa kule nto nithetha le, thina samngcwaba ubani saze sanikwa le ndlu njengesibambiso. So indlu kabani ayinawo yandawo, ayinawo yakuwe. Yafumanisa uba bebengekho abaya ngoba kubhaliswa. Ngoku bemi nale ndlu bangababonisa yona iproof. Le proof nantsi iproof yoba ndabhaliswa phaa. Hayi bakuthathe njenge-girlfriend yalaa mntu engazange ibe nanyani, awusoze uthathe indlu apha. Into yenu yobu-boyfriend nobu-girlfriend asiyazi. Ithwani loo nto. Ube wena ukhatywa kwiindawo zonke, wena mntu ungusingle girlfriend. Akhange ube yo-girlfriend, kodwa ke ngoku sowufana ne-girlfriend, sowufana ne-spouse. Ukhatywa kwindawo yonke uba unawufumana nje. Abe lo wayetshonile umenzi wale ndlu, ibe ifemeli ephilayo isithi awusoze uyinuke ngoba thina senzelana izinto noba ithwani into enjalo. Ndithi make ndizifihle bantakwethu, kodwa andinazifihla kakhulu, ngase ndithi nje mpinga ndithetha apha ecala. Nkosi into yamaleyo, uyitsela kuloo madoda uhleli nawo. Enkosi Mpinga, ndiyafuna uthi Mpinga ngenxa yexesha inombolo yakho yomnxeba ndiyithathile. Ufuna usatyelwa
wodwa lo mba wakho kuba unezigaba ezithile. Kwenzeke into ethile, yasuka kwenzeke into ethile. Ndiyacela uzawubona uba ziyakwazi udlula ziphendule kusini na kulo mba uza nawo. Kodwa heyi, ingathi ufuna ukusatyelwa kuba njengoba ndimamele nje i-voice note le yakho ndibane ndifuna ubuza libele uba i-voice note. Molo msasi, nami ngicela ungazichazi namhlanje. Ewe tata. Ndanavela nomba ezindlu like ndonqenile ukuba like ndicela ubuza uba le ndlu kuthethwa ngezinto ezisetawuni, mhlawumbi ezi zisetawuni kuthengiswe mhlawumbi okanye kuthethwa ngezi zisezilalini zamanxiwa, ngoba nam kunayo ingxaki nale nto leyo yendlu eyathengiswa nge-600 ke phofu So ithengiswa umkhulu wakatata ethengisa inxiwa lakhe. yho, Ngoku abantwana bakhe bayayifuna laa ndawo. Zeziphi nyhani ke ii-channels abanozihamba babefuna laa ndawo? Kwakhiwe ngoku phaa, kwakhiwe. Ayazi into yasezilalini ke, but ndandijonga phaa kakuhle akho thango, akho mangcwaba, but if bekunamangcwaba noko benzathi makhe iyekwe. So ingathi ngoku bayamonelwa aba bantu bokhe phaa ngendlela endibona ngazo. Zeziphi ii-channels abanozihamba? Enkosi msasi, ndicela ungazichazi. yho. Andihleki kuba ndihleka intlungu, ndihleka kuba andikholelwa ezinye izinto uba ziyenzeka. Down nale mawawo ndivumeleni nqanti kwale ifuneya imini le iyodwa nayo le. Yabona ngoku ezi channel funeke sive ngokupheleleyo uba kwenzeke ntoni nini kanjani apha, then ke ngoku sibone uba siya kanjani kwisisombululo. Yingquba kaxaka yengxaki yantoni nale. Molweni mntakamaliwa, Sawubona. uneentwembe zakho. Molo ma. Ndicela ubuza mna. Ndino-cousin wam. Ukhazini lona wam wabhalisa umntakasista wam as i-beneficiary yakhe. Abe cousin lona wayenabantwana ababini. Into kunayo ngeli xesha abhalisa le ndlu, abantwana aba akanazo ii-numbers fowuni zoba anxulumane nabo for uba afumane izatifiketi zabo. And apha ethatha ke ngoku lo sister wam umntana wamenza i-beneficiary. Mntana lo isa ke ngoku indlu eyithengisa ndlu leyo ekakhazini wam ekubeni uba ukhazini wam engasekho eswelekile. Bakhona ke ngoku abantwana bakakhazini wam babiza ifani yabo eyakulonina. Ndicela ubuza, abantwana xa beyifuna indlu katata wabo banokwazi ukuyifumana? Ngumphulaphuli ezakhele elokhishini eCacadu. Cela uma kule ndawo andazi uba kuzophendula bani apha kuni, kodwa ke ya no. Yiza Andingene sibone. mntaka. Okay, Uzawungena utata. okay, yiza baba. Mntakamaliwa, singathi sizinikele ityala nembovana namhlanje. Inde le nto ndinkulu le. That's it. Andihleki uba ngathi abaphulaphuli Ndizinota down ezinto because lo mba unzulu lo and yeah, umude. yeah. Masiqale Yeah, phaa kakhulu. kunantsika. Ndizawuthi nje ndideyitha khwele eyashini. Masiqale phaa ku-Anonymous, kodwa ke siyamazi ke thina as-regulars zalapha Anonymous. Yeah. Anonymous, ndikubulise ke ndiyakwazi ke mna ke. Ithi into Anonymous, ilifa ngelinye ixesha lamafa wakudala engekho makhulu kakhulu. Ngamafutshane kusenokwenzeka ukuthi laa mama wayetshatile notatakhe emveni utatakhe ohluke nomamakho waliginya ilifa. Ukuliginya kuba lalilincinci lawela kuye. Ufumanise ngelinye ixesha kwa abantwana bakhe zange bafumane ngoba kaloku ikhona into ekuthiwa yi-child share, isheri yabantwana bekwayicacisa kumntakadaca, but besendifuna uvezela loo point ungajikelezi kakhulu kanti kwangekho nto yayinintsi, saginywa ngumama.
Sekulaa tata waseGugulethu ugcinise indlu. Tatam, into eyenzekayo ngezaa zindlu unyanisile xa uthetha ngefezeka. Ezaa fayili zenu zo-82 unyuka azikho phaa kwi-city, phaa kwi-CBD, kwi-City of Cape Town. Zilapha ekoneni, apha eLansdowne Road, apha efezeka kanye. But kona ke ingxakana encinci ke endiqomba ke noba ihla kamnandi okanye ayihleli kakuhle mandiyiveze. Mninzi umonakalo kulaa fezeka njengoba nabuke wayiveza. Bukhona nje ubuqophelelwano obuncinci phaa, iifayili ziyalahleka, ifayili ibe khona, ii-documents zakhutshwa, inintsi into eyenzeka kulaa fezeka. Iba bendinokucebisa ke tata, benza ke ndithi ke omhlawumbi aba bantu nanibagcinise indlu xa sekutshoyo uba indlu katata wenu, bendizawufuna uba ngenye imini ukuze apha eKapa, uze apha eKapa uyowujonga phaa efezeka, uyotsala laa fayili kanansi katata omkhulu wakho, ujonge phaa kwenzeke ntoni. Ndisitsho nje phaa ngo-1996 umasipala weKapa waye wa-invayitha abantu kuzo zonke ke ezilokishi ke zinezaa zindlu zindala, Gugulethu, Nyanga, Langa, kuba ke ngwayefuna uba abantu bafumane i-ownership yezaa zindlu because ezaa zindlu zi-ownwa ngumasipala. So isenokwenzeka ke ukuthi nale yayihlala utatakho isa-ownwa ngumasipala, zisekhona ezinye abantu abangekayi ngaphambili. But one of the biggest challenges yezaa zindlu xa uhleli kakhulu ungayilandeleli, umasipala uyayibona esistemini, bayakwazi uyosabela kumntu ophakathi. Amaxesha amaninzi zinikwa umntu ophakathi, ingakumbi xa zawuthi ndaqala ngo-85 umzekelo okanye ndaqala ngo-82 uhlala apha. But ke eziba ndisitsho ukuba ngabana le ndlu ayikatransfereki, khwele ebhasini uze Kapa uyojonga phaa ifezeka uba indlu yakowenu ithini. Emveni koko uapproach umasipala, uza kuthengisela kumasipala. Ezaa zindlu zithengiswa nge-R10 ngumasipala or R100 kuba kufuneka ziguqulelwe ebantwini, but umasipala akafuni ihenge ixesha elide ihlale emoyeni engenamntu, uyiniko phakathi. Awuzuthi ke aba bantu benze ubuqhophololo ngumasipala. Siye kutata lo ebesithi urhalela uqonda i-Masters Office indawuni apha eKapa. Andazi ke noba uba uyachana kakuhle eKapa uzawuzazi izindawo ke ndizixelela ngazo. Uba ulapha ngakaShoprite eGolden Acre, kukho indawo kuthiwa i-mall kuthiwa iGolden Acre. iGolden Acre ilapha eAdderley Street. Ukuba ngabana usiphaa eAdderley Street, uzawunqumla nje Adderley Street ungene kwindawo engathi iPassage enkulu, kukho abathengisi laa ndawo iPassage. Uzawuthi xa uphuma nje kulaa passage ekoneni, uzawungena xa uphuma kulaa passage ungena kwistrato ekuthiwa yiSt George's Mall. St George's Mall. Xa on your left yi-Reserve Bank, on your right eziba unyuka usiya ngaseMasters nguWoolworths. Uzawugqitha kuWoolworths, ekoneni ebhekhi kaWoolworths i-Masters Office. Noba kungayigugulisha ke ise-Holt Street, uba ungayigugulisha uzayifumana, ise-Holt Street izawuvela. Yeah. Siye ke kwaba bokugqibela mntakamali walo tata ebethetha ngoba nalo sisi pose bufana izinto zabo. Ukhazini omnye wafaka umntu ngendlela engeyiyo, but zonke ezo nto ziyalungiseka. Sizawuza netopiki e-independent ezawujonga kule nto yakho, but ndingakuxelela ngoku iyalungiseka. Nalo sisi wokugqibela nalaa nto yakhe iyalungiseka. Enkosi mntakamali. Indlu ye-600 ezilalini, khona ukuthi isezilalini. Ayikho into enjalo mntakamaliwa, nayo loo topiki laa ndlu ezi zindlu athengiswa nge-600. Yho, maske sithathe ngapha. Msasi, ake nam ndibe ngo-anonymous. Ndilapha kumhlaba sengu. Yes, dad. Tata, mna ndicela ubuza wethu apha kwiindwendwe zakho. Ndingene kakubi ke msasazi, uba ke kodwa ndicela ucacisele. Yes. Thina sicela ukwazi malunga nendlu eseRhawutini. IRhawuti ke nayo ineziphaluka zayo, isekurhuleni lena isekurhuleni kumasipala wasekurhuleni kwicala laseGreenfield apha eThokoza. Yes.
yi-RDP House. Ubhuti wethu utshaba eyifuna indlu yakhe, utshabe eyifuna indlu yakhe qha kuyacaca ukuthi ke ngoku yena wayeyigcinisile. Ekuyigciniseni kwakhe ke ngoku aba bantu bathi ngelaa xesha bekusiliwa ngalo wabaleka kubhuti wawuhlala elokishini renta ke bebaleka into yoba bahlale kwindawo abaziwa kuyo because ekho laa nto yalamlo wabantu balapha ekuhlaleni nabezinye ke iidorobhu njalo njalo amatsolo Mthatha. Yabe indlu yakhe ke ngoku yiluza ngolo hlobo. Kodwa ke ngoku kuyafumaniseka into yoba ngaba abanye abantu bahamba iindawo ezifanelekileyo bazitsho bazifumana back izindlu zabo. Usweleke ke yena ngo-2010 ubhuti. Xa siphanda ke nathi sifumaniseka into yoba kuyavakala into yoba kuthandabuze into yokuba indlu isingathi yabhaliswa ngam mna ndingubrada wakhe omncinci emadodeni. Kube khona nomntana ka-1995 oyintombazana ngokasister wakhe. Kuthandabuzeka into yoba ngaba between thina sobabini ukhona umntu owamfaka as beneficiary kulaa ndlu. Now ngelaa xesha ke ngoku bezama uthethathethane saphila nalaa mntu zange bade babe bayigqibezela indima yento uzawuphuma nini. Asizazi ngam ke ii-channels kuba ndandingekho ke xa babini. Kuyavakala ukuthi ise ngakumasipala obhaliswe phaa. Ebengenabantwana yena emtshatweni. Kungako ke ngoku waye khetha ubhalisa thina abantwana bakamamakhe notatakhe. Ngaloo mazwi make ndehle kuba ngaba ikhona omnye umbuzo ndizawuphinda ndingene ndiwucacise. Ya ucacile. Injalo ke msasazi. Uqanda loo masipala eRhawutini, indlu yona iseGreenfield. Ndiyibona loo nto. Enkosi bhuti. Kodwa xa uthi ayingenamntana emtshatweni abekho abanye abantwana ke noba ingoba semtshatweni bona? Ndiyaceba usiklarifayele loo ndawo phinde usenzele i-voice note. Ewe engenabantwana emtshatweni abekho na bona abanye abantwana, please. Msazi, ayonto yangoku yalaa ndlu ye-600 into yaphaa I think around nge-90s. Ndisayazi uba kwakunini kodwa yaphaa nge-90s ayithengise nge-600. Sewasweleka abantwana bafuna laa ndawo. Ofuna ungathi ngabantwana abadala phaa kum but abantwana bakhe bafuna laa ndawo. Kwakunesizathu uba utamkhulu wayekhutshiwe endlini ayofunelwa indawo yakhe. So mna ndiye ndengulaa mntu uba heyi madoda izawuba ngathi mhlawumbi sinomona uba laa ndoda yatyhile and naye ingathi iswelekile xa ndisiva kwakhe umntanakhe ngoku phaa kwelaa mzi. Yabona ke ngoku nanko omnye sixele ebhala apha uthi, molweni msasazi, ndicela ubuza indlu kamama wam yathathwa ngo-1982 singabantwana. Ngoko ngunulali welaa xesha. Ndithini? Ayiphelelanga le information sisi okanye mama okanye bhuti. Yathathwa ngubani ngo-1982 le ndlu? Sicacisele. Nabo wenze i-VN. Sicacisele yathathwa ngubani? Ethi uyithatha kuba kuthini? Bhuti uthi kwenze njani abantwana bakabhuti wakho? Okay msasazi, make ndingene msasazi. Ukhona umntana but kaloku izinto zasezilalini yayazi mos uba ubiza isename yakowabo yakulo mama wakhe. Seyiphangela and asinamona shem ndizama uphendula kwinto ethi nathi siyarhalela nje ilandelela uba sibone uba singaphuma kweliphi icala. Ukhona umntana intombazana esimaziyo wakwalapha ekuhlaleni kodwa kwenye ilali apha kufitshane apha kuthi. Ongumntakam. Injalo msasazi. Omnye ke sazimvile okwezi lali zalapha phambi kwengqoko zange walibeka, zange simbone nangetshengele. Sizama ukuthi ngabantwana abangamantombazana abo esendiqonda uba badala. Inkosi ke msasazi. Inkosi bhuti, abantwana bakabhuti
abantwana bakabhuti ndifuna uqiniseka ubona nje uba zonke ezi VN ndizithathile enzela uba iintondo zam zivele ziphendule nje once. Andiphinde ndingene kwimbadu mntakatatomkhulu uMaliwa. Buya Benson. uBensini lo. Umkhulwa wam unendlu eKapa eKraaifontein eBloemfontein. Umkhulwa wam unendlu eKraaifontein eBloemfontein. Umkhulwa wam yena abandakanyeke kwezi zinto zezidakamizwa. Kuphele kukho umntu oswelekayo, umntana oswelekayo phaya ongumfana. Kule ndlu yakhe umkhulwa wam abanjelwe loo nto. Umkhulwa wam ngexesha sejele mna ndikwi-long distance njengoba ndiqhuba ilori nje ndiphezu kwelori nangoku athengise indlu yomkhulwa wam. Umkhulwa wam xa ephuma ngoku phaya ejele uphuma ufuna indlu yakhe. Umkhulwa wakhe uyithengisile indlu. Ngondithetha nawe nje ubhuti wasweleka umkhulwa wam. Umkhulwa wam yena une-enga engapheliyo yokufuna indlu yakhe ngoba ufuna ngoku into yoba makathathe le kabhuti, kanti ke ngoku ayizukwazi ukwenzeka ngoba kukho abantwana phaya abakamama abahlala kulaa ndlu, ngoba ufuna uthatha le ndlu enze uthanda kwakhe kuba umkhulwa wakhe wathatha indlu yakhe esejele wayithengisa. Eyithengisa ngale ndlela ingekho semthethweni. Ndingenza njani into yoba umkhulwa wam abuyelwe yindlu yakhe kuzophela olaa dushe luphaya ekhaya ndingalifuniyo? Mntakatatomkhulu uMaliwa, enkosi. Umkhulwa wam lo uthengiselwe indlu ngumkhulwa wakhe, akanamntana. And ngoku kwelaa Kapa akakho rayithi imeko yakhe. Ndithi ndifuna into yoba makabuye, akafuni because uthi ufuna indlu yakhe. Andiyazi ke ngoku uba ndingancedakala njani ukuze indlu yale ndoda ibuye kuzophela lo mlo ungaka phaa ekhaya. Enkosi buti. Sibonga. Ezukwazileyo ukuzipick up yiza. Hayi ndivele I think I lost my thoughts phaa kumkhulwa wam. No, kodwa eyona nto funeka uyibambile apha, omnye wabakhuluwa bakhe kuthengiswe indlu yakhe ngongekho semthethweni, which is ke ngoku i-subject of the day lesikuyo. Ithengiswa ngomnye ubrother wakhe naye kwasejele. Yayibo uyithengise ke So wenze laa contract ingekho semthethweni, uthengisa into engeyo. Sizawuphinde sibuyele kulaa nto ifanayo yoba angakwazi umkhulwa wakhe uphinde afumane indlu yakhe as long as ingathengiswanga nguye, because ayithengiswanga right. So laa agreement bebengene kuye umkhuluwa nomnye i-void. Then ke ngoku siye kulena ye-RDP house nabantwana. Ndiyafuna ukuthi kubhuti, one, i-RDP house mos yaaplayelwe ngubrother wakhe. Sibuyela kulaa nto ithi besithe last week xa uyibhalwe waba yi-beneficiary ye-RDP house ayithi automatically indlu yeyakho xa ngabe umnikazi wendlu ye wabhubha. So xa ebhubhile umntu siphinde sibuyela kwamaster siyoripota, then ke ngoku either yena uba une-interest kulaa ndlu uzawutsho phaa kwamaster uba hayi uyayithenga indlu, okanye aye kwa-housing. U-housing ndike ndava uba unayo indlela enza ngayo xa ngabe umnikazi wendlu engasekho okanye engasayidingi kube kukhona i-family member eyidingayo, ingathi uyayithengiselwa laa ndlu, uyayithengelwa, I mean to say, ngu-housing. So angayizama ke ne-option enjalo xa esithi abantwana basayidingi. But ndiyafuna uphinde nditsho bethunani into yobana masiyigade le nto yokuthi abantwana bangengobasemtshatweni sibenze ingathi ayingobantwana balapha ekhayeni, because umthetho akangqinelani naloo nto. Umthetho uthi umntana noba ngowomtshato noba engowomtshato, umntana ngumntana, uyafana nomnye. Ubrother wakho xa noba ubiza ifana engeyo yakhe
uba ngumntana kabrother wakho, nani niyayazi loo nto uba ngumntana kabrother wakho, okanye ke uba unento angayiqondi uba lo mntana ngokabrother wakhe, makahamba ubhatale i-DNA test kwenziwe umntana i-DNA test. But umntana akatshintshi, akazuthi mhlawumbi ifanele uba le ndlu ifunyanwa ngabo because ngabo abazalwana nobrother wakho, ubrother wakhe wayengatshatanga. Abantwana bakabrother wakhe xa ngenankosikazi, ii-beneficiaries ezilandelayo ngabantwana bakhe, bona baza xa ngabe engekho umntana kabrother wakhe. I will leave it there, ndizawushiyela uMr Kantolo. Sure. Molweni msasazi, nesigqiba sakho. Umama wam ngunkosikazi wesibini, watshata ke notata. Indlu yasekhaya ebibiza umama kwamasipala. Qala kwasweleka umama, tata wasweleka mva. Ayesweleka utata, bavela abantwana benkosikazi, bonkosikazi omkhulu, sebethengisa indlu besithi babuyisa imali abangcwabe ngayo utata. Ingaba siqala ngaphi kule meko? Mawawo, intloko namhlanje kuni izamka iqhekekile straight. Mntakamaliwa, ndikuva kakuhle because ndibamba apha ekugqibeleni kule sandayifunda uba umama wakhe wayetshatile wasweleka and then waphinda utata wathatha Kodwa yena yeah. No, umama lo kaMbhali ngowesibini. Uthi kanti mandiyiphinde mawawo. Ayiphinde. Umama wam ngunkosikazi wesibini. Umama wam ngunkosikazi wesibini. Watshata ke notata. Bangabatshati. Indlu yasekhaya ibibiza umama kwamasipala. Kuqale kwasweleka umama. Utata usweleke emva komama. Bavela abantwana bakankosikazi omkhulu sebethengisa indlu le besala mali singcwabe ngayo utata. Uthi ke ngoku qala ngaphi kule meko? Okay, ndimva kakuhle ke ngoku. Mandiqale apha, ndiqale ndimphe nje i-background encinci kwenzela uba azoqaphela kakuhle izinto. Njengoba utata wabo watshata umfazi wesibini, kwaphuma umbhali lo sithetha ngaye namhlanje. Wasweleka umama lo wesibini qala kunotata wabo. Ilifa laginywa ke ngoku ngutata wabo. Masenze umzekelo ukuba ngabana bathathu kwelaa cala kubekho lo mfana okanye lo sisi ukubhaleleyo ngoku. Ithetha ukuthi abantu abe-entitled kwilifa likatata bane. Ngaba balaa nkosikazi yokuqala kuba kaloku ngabantwana balo tata. Izoba ngaba bale nkosikazi yesibini kuba ngabantwana balo tata. Yeke le yokuba abantu bakuthi bengazitshintshi ezi zindlu kuba kaloku ngokomthetho xa ugqiba ungcwaba uripota master, emveni koko uguqulela izinto kuwe. Uba ngabana bekho iimoto bezibiza umaliwa, unkosikazi kufuneka abheke phi e-traffic department okanye aye kwamasipala ayoguqulela iimoto, abheke egqotheni lakhe liguqule indlu, ibuye itayitile ibiza umntu oyi-one. Kodwa uba ungangena ezilalini ungene kwiilokishi zethu uzawufika iitayitile zapha zibiza utata walapha owabhubha ngo-1970 okanye umama walapha obhubhe ngo-1990. Itayitile ayihleli ayiguquli. Into abayenzileyo ke aba bantwana athetha ngabo, baripote i-estate katata wabo. Baripote i-estate katata wabo. Into anoyenza ke yena ke, andimazi uhlala phi, mandenze umzekelo ndithi uhlala eKomani. Kwezi tawuni zethu ooMabetlis, ooMakomani, ooMacacadu, iofisi kamaster ipha ecourt. Likhona icala phaa lezamafa. Ayingozimele geqe njengalapha eCape Town. Yena into enoyenza xa enexesha aye phaa kulaa ofisi kamaster kamgcini mafa ayotsala ifayile katata wakhe. Uzawufika phaa
kulaa file katata wakhe, afike kuthiwa hayi yaripotwa umntu owonyulwayo apha ngubani kabani, atsho eboniswa nekopi ye-letters of appointment okanye ikopi ye-letters of executorship. Then ke ngoku acele phaa, kukho into ekuthiwa yi-next of kin affidavit phaa. Kulaa next of kin affidavit kudweliswa abantwana bonke bakamfi. Acele uyojonga phaa, uzawufumaniseka ngexesha amaxesha amaninzi akafakwanga phaa. Kulapho ke kuqala khona ii-problems. Uzawuthi ke ngoku afike endlini abhale i-complaint, abhale ileta yakumaster uba master, apha singabantwana banga, lona ngutata wam nam, kodwa mna bandifakanga, indlu bayithengisa. Izawuthathwa ikopi yale leta ithunyelwe kubo, kuthiwa khake niphendule apha. Then ibuye ke impendulo, babizwe bonke. I-problem ke ngoku mntakamaliwa ibuyela back kumthengi. Uyayiva ngoku itriki apha yakhona? Ibuyela back kuba kaloku une-element ye-fraud apha. Wathi i-fraud walo ukubhaleleyo namhlanje, bazange afumane nesenti. Ayikho kwalaa version ethi sizawubhatala amatyala athile. Xa kune-debt, i-estate xa ine-debt, mntakamaliwa, isiXhosa ke sithi suka asikhi tywala engathi butywala bemfengu ekoyini, liqhalo elo angandibethi amamfengu mntakamaliwa. I-estate ithi wonke umntu othi ndityalwa ngubani uzawuza ngaphambili afake i-affidavit, afake neproof le yokuthi sizawutsala imali esangcwaba ngayo umama wethu wokuqala. It does not make sense at all. Ayingeni kule estate. This estate does not owe. The estate ayi-owi la mama. Iba bona bangcwaba umama wabo, it was good for them bangcwaba umama wabo, bangazothatha imali. So lo mfana ngabavulela necase athi ewe fine, andifuna ulwa nalaa mntu, indlu nayithengisa nge-450,000 but ndifuna ikhathi yam mna, ndifuna iimfanelo zam. Alternatively, zavese ndiqulele tiploni, ndifuna ukukhansilisha kwala transaction nayenzayo. Niphele nixabana nalaa mntu, niliqala ngamabhozo niniphu nalaa mntu. The easiest way, divayidani imali nayifumanayo, because this estate mntakamela, ndifuna igxininisa loo nto, lena yi-estate katata doesn't owe anyone. Awunangcwaba umama wakho uthi kakuhlele kutata wakho uthengise indlu bihlala utata wakho mntakamaliwa, uthi ubuyisa iindleko zakho owawungcwabe ngazo umama wakho. It's up to you uba mawungcwaba umama wakho okanye umyeke ungamngcwabi. But this estate legally, then estate ayiba owe. It can never carry that debt. It has no debts, le estate is clean. Ikubambele. Bandilungisele into beneficiaries bechaphazela umntakataka. Xa i-title deed mntakamaliwa, ufuna nawe ibambe le nto. Title deed doesn't have beneficiaries. Title deed ine-owners, ayinazi-beneficiaries. Ukuba ngabana ufake umtshana wakho ngela xesha ubu-aplaya, it starts and ends there. Qala phaa iphele phaa. Akuthiwa indlu yakhe, ndike ndasiva eso sitori, sinintsi eso sitori, hayi malume undishele indlu, ndim ovelayo phantsi kam, uvela nje. Ukuba ngabana umalume unomntana kule lali iseBhack, amaxesha amaninzi ke mntakamaliwa ubuyazi uba bebengatshatanga, oyena mntu afana uba uripota le estate ubuyazi uba ngumama umntana on behalf of umntanakhe, uye yedwa i-beneficiary kulo tata. Ayinguwanga mntakamaliwa makaripoti la estate kuba ungumkhuluwa wakhe okanye ubumninawa wakhe. But ingxaki esizifumanayo, ufumanisa uba ke ngoku ifemeli kamaliwa ayikooperate, ayifuni usinika i-death, ayifuni usinika ikopi ye-ID ezi zifunwayo. Umama kamaliwa akavumi ngalaa nantsika uba sizayithini. Kube kufune ulungiselelwa uripota i-estate yomntana wentombazana ekule lali iseBhack, eyiyo efanele uba iyaxhamla kwilifa lonke. Iba kuvela umtshana phantsi kwalaa ndlu, kuvela bani, umtshana makayiyeke. Le ndaba ye-beneficiaries ke ndiyacinga noba iphelile namhlanje mntakamaliwa kwabasimameleyo. Indlu asiyoyakho, ewe uyavela kwa-housing but indlu asiyoyakho. Ndisamile mntakamaliwa. Okay. Lule kuyasa ngomshoni, safuneke nibuyele enkomeni. Sibonga.
Sir, Ukumela utsho amazokuvala iingxaki zalapha azipheli kule nkqubo. enkosi Mr. Maliwa. Ndifuna nje ukuthi kubaphulaphuli, baphulaphuli ukuya kummeli okanye ukuya kwamaster okanye kwamantye okufutshane nawe ufune eli cala lamafa, awukhuphi nesenti mntasekhaya. Ne-executor uyibhatala usothathwa izinto usokwenziwa laa distribution account kube kanti into iyagqitywa. Awukhuphi senti kuwe egqwetheni xa usiyofuna ukwenzelwa iyoripotelo i-estate yomntu wakho. So abantu mabangoyiki ukuya emagqwetheni bayofumana iinkonzo zamagqwetha because vele kuthiwe yho amagqwetha ayadura. Amagqwetha anee-tariffs, imigaqo ahamba ngawo xa enibiza imali. Akasuki igqwetha lukubiza imali engapha and xa ufuna ukhalaza uyakwazi ukhalaza. Zikhona ii-channels zokwazi ukhalaza kuzo. So siyacela abantu mabangafuni ukuzenzela izinto ngoba sesikwezi ngxaki nje zothi sowukhuphe imali wabhatala iimali zakho ezinkulu ozisebenzele nzima. Ufike ngoku umnikazi wendlu athi phumela ngaphandle and akho nto uzoyenza guys. There's nothing you can do. Uza kodwa yiya kulo mntu ebekuthengisele because lo uthetha apha yena akananto yokudibanisa nala agreement yakho nalaa mntu. So siyacela kakhulu, siyabakhuthaza abantu mabenze izinto ngee-channels ezi-right. Enye into endifuna uyigxininisa Mr. Maliwa, imana ayikho bazalwane. Sukuthi xa usithi yho bathi and ndiyababona ba-desperate so bafuna undithengisela laa ndlu nge-20,000 because bafuna ungcwaba. Indlu ye-20,000 iza kujikela ngenye imini ikubhatalise ii-20,000 uziphindaphinde kanintsi. So abaphulaphuli siyaba-encourage kakhulu uba mabazimamele ezi topics baphathela zona ngoba zizawubasindisa okanye asebengenile ke ezingxakini basondele ngaphambili sizama amaqhinga uba sizawubakhupha kanjani. Kodwa ke eyoba uthi uzawutya ilifa likabhuti wakho okanye elikasisi wakho okanye uzawutyela umntana kabrother wakho kube engatshatanga, yona iza kufaka ngapha kwezi sixo ebudeni bemini. Enkosi bhuti wam. Sure. Ndazi ke le network uba umthetho wakhona isimonela ngantoni. Nje ukhona nje umona kule nto yale network. Kodwa ndiyakuva. Mawa kusebusuku MntakaMaliwa. mandikunike ithuba vala tata. Mntakamaliwa, ndibulele kuwe, ndibulele kubaphulaphula abathe bangena. Kodwa ke ndifuna uyigxininisa kubaphulaphula, ayikho ke ingxaki engenazimpendulo. Ayikho ingxaki engenasisombululo. Uboyazi ayongxaki leyo. Bangenile abaphulaphula bazibeke izinto zabo kodwa ubukhulu becala zonke ezi zinto ziyalungiseka. Naba bathi banezindlu koomathokoza, ndayazi khona ingxaki ethokoza. Sendisuka ufumana indlu yomntu esethokoza. Izindlu uzayifumana back indlu yakho, sizasimamela isitori sakho size nomkhombandlela. Nalona ke kuthiwa uNogxabevu ngumsindo wayesejele, makathothe umsindo azilungiseki ngomsindo. Indlu yakhe eseBlucomboss, ndayazi iBlucomboss. Laa ndlu isafumaneka, wayesetrongweni kwathatha advantage yakhe. Surely kwafotshwa amaphepha phaa, sentshwani xa babona amaphepha. And I don't think laa ndlu yaseBlucomboss yatransferwa because ayikho igqwetha elinozifaka kwiinto zefraud lifuna usayinisa umntu. Laa ndlu isabiza yena, makarelaxe, adibane nommeli wakho kufutshane, kukhutshwa abantu, ibe yinto embi ezawulwisa because I can see it now uba izolwisa. Sifuna ukuthi ke ebantwini ke sikhona ngeemini ezithile, asikho ngeemini ezithile kuvukani, kodwa eyona njongo yethu iphambili uba abantu mabaxhobe because ndivile namhlanje uba kwalale topiki, kuba zininzi iitopiki esiba sizozicacisa ebantwini, kodwa le topiki inde kakhulu. Mninzi umntu apha phandle mntakamaliwa onengxaki ezokumila kunje. Asinayigqiba, singawuthatha unyaka le topiki, asinazizigqiba. Abantu mabafunde. Singawuthatha because ziyangena nangoku ii-messages, umntu othi utata wam, usister wam kwenzeka le nto. Kangangoba ewe kona sawuqhubeleka nezinye kodwa xa sifumana ithuba ekuhambeni kwexesha mhlawumbi izawufuna u-part 2 wayo
sizoyivala ke ngoku kuba Kuyafuneka noko uphathe. sizobe kuqiniswe yayafuneka upart 2 kodwa ingathethi ukuthi kuzolandela upart 2 ngoku sawuthatha enye isegment kodwa nene uyingxaki no mandibulele sawuphinde sibuye futhi sawubona uba sibuya nini enkosini kakhulu Thank Makho. you. nkosi kakhulu mbongeni ngema uthi lizobuya Sisude zidlumzi. Kwimadi no-Arthur Mali.